Hello. E kha chan hang lut kho tu bak kan thlah tu he. Sorry kan tu deuh. Sila a chimphawt rak zohtu rak ngai tawntu nan dihlak lunglawm tein kan don hna. Tuzan cu interview pa ngai zong si lem lo. Cun mah hlan kan tuah tawn bantuk si deuh lo khan hika naite ah kan theih bantukin Chinlung chuak artist pawl nih an cover mi We Are The hla zarhthum chungah 1 million view a phan i kanmah Chinmi nih sakmi ahcun tuanbia thar record thar an ṭialmi si i cucu kan rak lawmhpi cio hna. Mah ca khan tutan hi The Chin Post he siseh hika ah C CCN he siseh law lawmhpinak program te kha kanmah le kan thiam tawk tein hmang usih law cun Chinlung chuak artist an dirhnak le hmailei an saduhthah tete zong kha zei bantuk dah a si timi te kha van i hal pah usih law ti kha kan duh caah tu bantuk program kan van naihnak kha sile hmasa ah an hla Pathian nih thlua chuah i vawleipi a cul cuahmah mi hla kha kan van ngai ta hna lai mi hngah pah ah mah hnu ah cun program dang te kan van lut hna lai. Tlamtling lam maw? Ko dah ko dah kan van chiah i ngah cang men la. Ko dah ko dah kan van chiah i ngah cang men la. What's happening in Myanmar? More than 3,000 innocent lives have been taken and at least 800 are detained. Ongoing military killing and imprisoning opponents, attacking innocent civilians by the military junta. Current airstrikes in Mindat and Camp Victoria, also hitting the Indian border. It's been exactly 2 years since the Myanmar military coup has taken over. Many Chin refugees have fled to Mizoram to find shelter and safety. Some are currently living in unstable camps. We want to ask the world to help stop this war, to stop dictatorship, help our brothers and sisters, the people of Myanmar, seek justice and democracy. We can make this world a better place, you and me. Chinlung Chuak Artist represents We Are the World. There comes a time when we hear the sun call. When the world must come together as one. And there are people dying. Oh, it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can go on pretending day by. luang sualnak ngei lo thisen luang semmawng rual hna an hrang ṭah thawng ai zel kan ram. Help, help, calling for help to the world. Hope, hope, hoping their voice to be heard. တွေ့ရလွယ်နေနေကွယ်ဒါမှန်နဲ့မာရတိုက်ပွဲ don't do hate လကိုတွေ့အာနာရှင်မျိုးနိုင်ရဲ့ We got a song to prove. We need the wisdom of the elders, prayers from his people. We need energy of the youth, using guns to get their message through. They don't know that our hearts bulletproof. They're holding guns, we're holding a fist. The whole world's watching you making the list. We share one goal, one mission. Freedom is like religion. Peace is our biggest weapon. We can't stop until it's finished. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. So let's start giving. Saving our lives. Just you and Me, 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 yeah. We are the world. We are the children. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. It's true, we make a better day, just you and me. Okay, mah khakha se YouTube ah tampi nan rak zoh cang lai i Pathian nih thlua chuah i kan Chinmi, kan Laimi, kan Chinmi hna hmangin mah hlan van cover ṭhan tikah khan kanmah Chinmi Mizo lawng Chinmi le Mizo lawng si loin ramleng Kawl Mirang miphun dang tiang hna zong nih khan an rak hmuh reaction zong tampi an tuah i le tutan hi mah kan luh hlan te ah khan hika Rosie nih khan hika biaruahnak a van i tel khomi namah lei in te van i tel khomi le van tel khomi kha tlawmpal te introduction kha van kan tuah piak law mah cun kanmah lei in a van telmi kha van tuah ve lai i mah cun biaruahnak dang kan van kal hna la zaangfah ten Rosie kha introduction van kan tuah piak ta la. Okay, siseh, se hmasa bik ah The Chin Post cungah kan i lawm tuk. Se Chin 2 People's Choice Award ti hramthok tein tu tiang hitin thazaang kan pe pengtu news outlet pakhat si ca khan nan zap nan cungah kan i lawm. Cun mah tuk 1 million a van tlinnak zong nan mah lila nih na kan lawmhpi nak cungah khan ke kan i lawm taktak, special chinchin in kan i lawm ti zong kha hmasa bik ah van chim ta ka duh i le keimah ka min kha cu Rosie se, ka rak chuak pah peng ko hi ka hin le ka hin ti Aizawl lei in tuan taktak in a kan thawh piak le cungah kan i lawm tuk. Tuan taktak in a thawh bia ma si ma ai hngilh lo si zong ha ma ni hei chim te la ma kha cu nai ka hin ti ka unu Ucer Ucer amah zong nih khan ting deuh tein a van i chim te la. Kan nih pahnih le kan hawi pakhat u CZ CZ ral te kan ti le kanmah pathum hi atu Chinlung chuak artist ti a rak thoktu kan ti la maw, founders tawlreltu kha kanmah pathum kan si le kan unu u CZ kha cu emergency pakhat tunai te khan a van tong ca khan a kan telpi kho la lo. Telpi ding khan a rak i tim tuk ko nain ka zong kha mipi lei tiin hmanthlak te kan rak post ka zong kha ruah zer kan thiam piak hram ko ti zong kha van chim ka duh mipi lei in. Le ka hin Ucer he kai bochan taktak mi se ani hi 2019 ah te Laitlang ka tun lio, internship ka tuah lio khan kan i tong. Mah hlan ah khan cun khi big fan kan rak si ve kan pahnih, a thil tuah mi ka thil tuah mi te tiah khin a lang in kan i theih piak tawn, kan i hngal nain taktak kan i ton kha 2019 si. Kan thinlung put ram le miphun ca siseh cun kan vision hi ai lo ngaingai. Ka ti tawn mi cu vision ai lo pah mi khi seun sa ai khat pah mi minung hi zeitin dek naturally te khin te tluang Pathian nih khin force hau lo te khin a kan tonter tawn ko tin ka ti tawn le ani hi Pathian nih khin a ka pek mi ka unu, ka partner pakhat si le si. Ani hi photographer zong si, cucun fa pali a nei ti, cucun a darling zong hi Pi Thong Boy, U Thong Boy, zapi nih theihmi Thong Boy a darling si, Thong Boy a ding di ti. Actually ding di ding di zong kha dawtmi ding di kha Song of the Century bak anga lama kha inspiration a tuah tu kha amah bak hi si he mu ka zong kha mipi nih nan thei sual la lo. Le culawng si lo guys from Chin i manager zong si fawn. Tuahmi hi tam tuk cucun zapi nih theih awk ṭha lo mi tete zong te khi CNF ralkap nu pawl ca siseh ralzam ca te bantuk adang tete humanitarian work a tuahmi khi tam tuk kha cu van chim ah khan cun tam tuk lai ca khan mah vial kha si ko le amah zong nih khan tlawmpate van chim ve selaw. Kei Rosie ka lawm tuk. Kei ka min cu Dadiu Cer si le Rosie nih chimmi vialte kai rinh ti hau la tu he. King khit khet te da van chim lai kai lawm tuk. Le chim le chim post chung zong kan i lawm tuk. Ka awtom pal te zei kan ti la ka van hniam deuh nak cu ka fale an i hngilh rih le ka te hin. Hi ka zungkhan he ka zungkhan he kanmah inn ah khan bak hi ka zungkhan cu si kaw tlawmpal te aw dim deuh in ka van hal la le aa theih lo ahcun ka chim ṭhan te ko la. E ka lawm tuk e atu Chinlung chuak artist zei kan ti la tiah min zong kan rak pek lio te zong ah hin thla tam tein cun zei meeting kan tuah poah hin kan tuah hlan poah ah hin thla khat cu kan cam ta peng e hi kan tuahmi kanmah pumpak langhsarnak ding hrimhrim loin Pathian min ngan sunparnak first Pathian min ngan sunparnak si hram hrimhrim seh tiah kanmah unau pathum zong kan i tem ahcun pahnihnak ah kan ram caah a herh ning tein Pathian nih hmang ko seh tiah zei meeting meeting a hram thok te keimah le Rosie le CZ kan i ton hlan in keimah le Rosie le kan nu Sailo nu hi kan rak i tong masat Rosie hi border a rak um tikah hin a rak a rak tenh lo le kanmah pathum nih hin min hi kan van pek i min kan pek lio hin thlacam nenh tein kan pek cun next meeting paoh paoh zong ah hin thlacam nenh tein hin Pathian kut cungah a bu tein kan rak tuah i kha kan tuahmi hi Pathian nih a hna tlak ahcun a remruat a ti ahcun Pathian nih thluachuah pe hram ko seh kan ti ruangah Pathian nih remruat a ti si lai tiah ka ruah ko. A ruang cu Pathian hrimhrim nih a kan ṭanpi mi tulio kan revolution zong hi zoh usih law Pathian nih a kan ṭanpi zia kan minung tlawm bareuh te kan si ko natein kan hriamnam zong a hei tlawm tuk ning le a ṭhat ṭha tuk cu si lo natein zeitluk in dah Pathian nih a kan umpi kan nun a kan him timi pawl zong khi kan han hmuh tik khin hi We Are the World project zong hi Pathian nih thluachuah pek hi khatlei in a lam kip in Pathian nih a van kan ṭanpinak a langhternak si ti zong khi a ka van hmuh khawhmi si. E ka lawm tuk hringhran. Mah vial zong si rih seh. Late. Seh kan lawm tuk a kan se u Thawng Bawi lawng kha kan rak theih tawn le mu Thawng Bawi lawng kha kan rak theih tawn le a fawinak cun a hnu lei in a rak dirkamhtu a rak motivate tu inspire tu kha nangmah na rak si kha cu kan va theih ko hmanh ah khan hi bantuk kan te zapi nih khan zapi sin na lang tuk lem lo kan ti la cu na lang tuk lem lo te khan rak thei lo i atu tan ah hin na van kan talpi khawh i lunglawmhnak tampi kan nei ti kha lunglawmhnak bia van chim ta ka duh cun ka tutan hi The Chin Post in keimah ka si i cun khi ka lei ah nungak nungak note nungak note kan hmuhmi khi nan theih lengmang ko lai i kan thawng chimtu si Maruat Farm Bawl si Aizawl lei in rak ṭhu ve mi si cun hika CCN in CCN in uchan zong na van kan talpi khawh i cung zong ah lunglawmhnak tampi kan nei CCN na na thlah maw chan tu kha Hi tisin pho ka thak ka rak share ve ko. Uh, Ela kan lawm tuk. Ta se kan lawm. Asia cun tu cu zarhthum chungah 1 million view a luan cang ma tu cu a luan cang le hi tluk in Pathian nih thlua chuah i kan miphun le kan ram ca zong kan ram kan miphun le kan ram mi tampi nih an theih chinchinnak le kan ram cungah kan miphun cungah mi tampi nih zawnruahnak dawtnak thinlung zong an neih chinchin nak dingah tiah Pathian hi hla he thlua a chuah i a satu kan hawile zong kha Pathian nih thlua chuah hna caah khan zarhthum chungah hin 1 million view tiang kha a van lonh khawhnak si. Le cucaah hmaisa bik ah hi Chinlung chuak artist nih an cover mi We Are the World zarhthum chungah 1 million view a lonh khawh caah khan kan zate in lawmhpinak kut kan van peng ta tawn hna la. Kan lawm tuk i nu zong ah a kai thluahmah lai. A si ahcun biaruahnak tang kha van kal u sih law atu kha tlawmpal cu cer nih khan na van chim pah nain hi bantuk Chinlung chuak artist dirh ding in ti form ding khan aho nih aho dah aho dah idea a ngei hmasa bik aho nih dah a chuah hmasa bik le nan form ning he tu tlawmpal na van chim ko na khan tlamtling deuh te khan a van chim than kho la maw nangmah nih maw siloah aro sinin pakhat khat nih van kan chim piak than ta la zang pa. Okay, kem Rosie nangmah chim la ma keimah ma ka chim la. Mai chim ko sir ah. Tin se a hram thok ah hin Chin Chup an rak rat ah hin mah hi mah idea hi rak um rih lo na tein Chin Chup avan di People Choice Award December ni hra avan di hnu ah khan Rosie te he vei border lei an kal Laitlang lei an tlung. Mah hin ya khem ah an kal i mah hin sizat nih a ka chawnh sizat nih zan ah a rak ka chawnh le ka tlai lo a thaizing ka van chawnh ṭhan le makha bia kan i ruah i vei ah a dangdang bia kan i ruah tampi kan i ruah mah hnu ah khan vuk te khan a lung ah a van chuak amah he a thawktu si ti ahcun ka palh lo. Dadiu vei ah We Are the World kha ṭha deuh tein sakter ding si ti khan a ti. Le OAA si ko ṭha deuh tein ya cun vei state zong an sakmi kha cu a tling zong tling lo an i timh tuah lo tuk a ṭhat cu ṭha tuk ko na tein ṭha deuh tein khin studio te ah ṭha tein vei usih law kan tuah kho ta ti khan a ti. Si a ṭha tuk ṭha tuk cheih si kan tuah lai i minung zong kan thim ṭhan hna lai ti khan ka ti. A si bak ti khan a ti e ma khan Sicun Rosie a tlun tikah kan chimh lai. Rosie kan chawn kho lo ani vei out of area a um tikah hin. Sicun Rosie a tlun tikhan kan chimh lai i zei kan ti lai kan tuah lai. Cun amah he sponsor kan hal la. Kan ti a ruang ah cun studio man pawl he an fak sual lai tiah maw cun cun video video le videography pawl he an man fak sual lai kan ti. Cucun thla an cawn lio refreshment tiang kha Rosie kha sponsor kan hal lai tiah kan ti. Okay siseh kan ti le kha khan kan van vei khan a thai a hmai a zar a zar khat lin hlan ah khan sizat nih kan i chawn ṭhan e kan i kan i tong kanmah pahnih kan i tong e kan nu sai lo nu kha kan van chawnh ve a rak um ding ngel cil le a ka nu rak kan join ve Rosie um lo e nangmah na van ra thau ko kan ti le e ti le mah ah khan kan thu hna lakpak kan ding hna le ma cun kan chim kan chim khan min kha rak chuak rih lo mah khan duk tiah khan hihi zeitin ti le Kawlram sining he van theihter deuh ding he kan duhmi a si ruangah hin min hi cu pakhat cu um hau ti khan ho nih ti ka thei bak ti lo ma kha nai nai ma khan zofa zo zo hna chuak timi le thinlung chuak timi kha lung ah khan kan idea kan lung ah rak chuak e keimah nih khan Chinlung chuak hi si deuh ko seh zo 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 timi hi tupal te ka a a a a kai deuh mi tampi kan um sual ping panga nan adik chu dik thiam thiam ko zo zo hna chuak zo hna thlak an ti than sorry zo hna chuak salo zo hna thlak mo zo hna o zo hna thlak a thi si lo le ti khan te le keimah nih kan si cun Chinlung chuak se se tiah ka te cun ka nu sailo nih khan a si cun Chinlung chuak hi a tha e artist kan tel lai kan te e ya cun Chinlung chuak artist he kan tampi kan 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 sawm hna le hi We Are the World a sami lawng hi si loin hin mi tampi kanmah Chin le hei Mizo mu Chinlung chuak min paoh paoh tahchunhnak ah tunai ah comment pawl zong kan van relmi cu bawm bawm pawl zong khi kanmah Chinlung chuak an si hei ti bantuk mu Bangladesh i ummi bawm pawl ti bantuk pawl zong kha Chinlung chuak an si timi kha si lai anmah pawl zong hnu hmailei deuh ahcun reach out van tuah i van van panh i project ah aa tel kho ding kan tuak ti lai timi zong kha naite ah a van um chom chommi si si ka chim duhmi cu Chinlung chuak ti khan kan pek khan hmaizarh khan Rosie a van ra le minung kan thim minung kan thim hna artist kan thim hna i minung 27 kan thim mi mi hi cu si ko seh mi cu sila seh kan timi hi kan van i pa lengmang kan uar pah mi hi um ve caah kan kan uar pah ma khan natin a donghnak bia khan minung 27 kha kan van thim hna mah dih hnu ah khan okay kan van chawn dih hna le okay an van ti ah hlan ah khan kanmah pathum lawng si loin hin music arrangement le music a tumtu le dangdang zong hi kan sawm hna lai kan ti ma khan a voi hnihnak meeting kha cu vai music Zoram Sani le U Thawng Bawi le cun Rema timi tu Dakota i guitar arrangement a tuahtu le cucun Jenny kha rap rapper kha Jenny kha mah kha kan sawm ve hna i anmah he komh in khan Rosie kha van kan kal tak cang ani kha USA kir hran cang kha kanmah pawl kanmah kan meeting kan rak tuah ti peng hna i khan a ruang tampi ruangah khan zei kan tala aa tel kho lomi kha an tampi aa tel kho lo ka ti duhnak cu makhan AN kan ti hnu ah khin a kan cancel ṭhan mi khan tam ngai le pali nga hrawng khi an si le mah bu zong khan a ran khawh chungin amah te van kan ti kho lama tiah khi substitute kan timi pathum pali zong khan lungnuam tein e e e a kan ti the last minute bak ah kan vei ko hna na tein lungnuam te a kan ti ve kha zong kha a rak ṭhat tuk khunchinnak se le le tikhan kan van tuah le arrangement kha Kings and Prophet kan van chimh hna le a kan in bei dih hna la kan in sponsor ve hna la kan i tel ve la pakhat hmanh studio man pakhat hmanh kan in la le lo an ti. Te bantuk ka van se le kan bei ngai kan tluang ngai tikhan a history cu van si le minung kha kan van thim kan van phio phio kha ka duh lo tuk nain kan van hnon kan hnon hna ma cu cun anmah zong nih van kan cancel tikah khan a dang kha kan van kan substitute hna ti bantuk kha si tikhan a van kal mi kha si mah tiang kha si seh la te. Kei zong ka van chim ve la mu. Okay, okay. A hnu van a van i pehtlai dih mu mah event khat te bantuk van chim awk tha lo a van i pehtlai dih le hmasa bik ah ti Chin to People's Choice Award khan van van thok a hau tin ka ruah. Khika cun mah Chin to People's Choice Award tutan Aizawl kan va tuahmi ti nikum kan tuahmi kan sponsor cung zongah khan lawmhnak ve pumpak ka chim khawhmi tete cun hei um na hika hin viewers sin zongah khan van publicly ten te zapi theih ningin van chim ve ka duh ṭhan. A ruang cu ci an rak tuhmi a kan sponsor nak thawngin mah hihi mah idea theitlai a chuahmi kha si le Chin to People's Choice Award kan kal hlan zongah khan thla cu kan cam taktak ve. Ucar nih chim bantuk khan te Pathian nih sunparnak co ko selaw na chim duhnak cu thlacam hmual a ngeihnak kong ti zong kha thazaang i lak mipi pawl thazaang laknak ding caah khan ka hei telnak kha si le theitlai ṭha tampi a chuah khawhnak dingah mah thil kan tuahmi hi entertainment purpose lawng a si lonak dingah mu Pathian nangmah nih rak kan zaangfah ko tikhin thla kan cam peng ve la tikhan tutan kan va kal kan va tuahnak thawng khan theitlai ṭha tampi mi nih hmuh lomi te lang lomi tete zong tampi chuak le mah Chinlung chuak artist cun mah cover zong hi a van chuahnak kha si le ucar nih chim bantuk UCZ hi Uvan lo sailo cung zong kan i lawm ruang cu usailo wa nih khan kan va kan rak chawnh hmasa mah kha le khaka khan tuah kan i tim tu kum hi nikum December ah khan kan rak thanh cang mi zapi te theih ding ah khan ti nikum December ah khan kan rak thanh le usailo kha bawmh kan herh la hi nangmah nih a fit the best bak he na kan thim piak kha the best minung kha nangmah nih kan tawlrel piak pehtlaihnak kan tuah piak kan ti le usizat kha van chuahpi hmasa colh le usizat hi atu Charity for Myanmar te Mizoram nih tuahmi Kawlram ca fundraising a rak tuah hmasa tu zong se Kawlram ca khi Laimi ca ti Chinmi ca khan a ṭang taktak mi khi si. Amah nih khan amah usailo nih khan a kan pehtlaih ter le mah hnu ah khan biatak te khin kan i pehtlaih le kan i kom cun US a rat zong kan inn ah khan a hei tlung le relationship fek ngai kan nei le te khan hei si ko selaw cucun tu Chin to People's Choice Award ah khan hihi artist vialte an tling lai le khi anih nih timi pawl ti Mizoram lei zong in Chin lei zong in le pakhat group song sak ah cun a ṭha tuk hnga ka hei ti lama kha khan group song sak nih ah khan We Are the World kha chuak hmasa colh. We Are the World around cu khi a statement atu zapi nih nan van theih cang bantuk khan ti mah hla nih a chim hnawh duhmi a sullam zong kha mah kha a tling tuk. Mah khan group song a donghnak mah show ah khan kan hei sakter te hnga kan ti le ṭha tuk le mah tawlreltu ding ah khan Zoram chan i usai lo hei siseh kan ti le mah kha khan okay siseh kan hei ti. Cucun ani kan van phanh hrawnghrang ah khan kan i manh lo tuk hna. Rehearsal tuahnak caan zong hi kan nei bak lo ti khi si. Le voi khat te khi an rak cinh, an rak cinh mah zong kha pakhat khat tlamtling lo ruangah khin an cinh caan an chiah an practice caan zong khi a tawi taktak. Le mah kha khan hi zeidah kan lawh te hnga a ruang cu mah hihi ṭha tin tuah kho hna seh a pauh tuk ding khi si tikhin ka rak chimh peng usi zat sinah khan na khan zeidah kan lawh te hnga kan hei ti le a thai zing show zan ah khan an van sak kha mic tlamtling lo tu bantuk an dir dan zong kha tikhin asile cun rehearsal a ra kho lo mi mah stage mah an van perform caan te lawng i a sa kho mi te bantuk kan um le ah usi zat khan usi zat kha ka ti peng ah man hi nak ṭha deuh in rak chinh hna seh a mak tuk ding khi se a mak a rak mak tuk ding khi si nain zeiti awk ṭha ding ka ti le usi zat kha lung ṭha ve lo ruang cu mah lei a kan tawlrel piak tu lubik kha se lama khan a lung ṭha asilo kan tuah ṭhan la kan tuah ṭhan la ke lung ṭha lo in um hlah a ka ti le ah kan tuah ṭhan kan tuah ṭhan kho te hnga tak maw ke hi kai manh ti la lo le khualtlawng khi zei kan te hnga Laitlang zong va tlung ding ka si le zeidah kan lawh te hnga ti khin ka hei ti asilo a tlamtling la ti khin amah nih khin patak tein a kan ṭanpi le ani cungah khan kai lawm tuk amah um lo nain ti mah Chin to People's Choice Award zongah khan rehearsal Saturday ah khan sile Friday zan hna kha rak ra hlah nang cu a ka ti le zia keimah rat lo cu ti le na stress wala dai te khin rak i din law zei poh tlamtling ko la ti khin keimah ka lungtling lo nak ding te bantuk khi a rak khi a rak thinphang tuk le mah bantuk khi a rak kan ṭanpi tuk phone cu cun bochan awk a tlak tuk le amah cung ah kai dawm taktak le mah an van perform zong ah khan ah te khin ka ti pah peng lai asilo asilo something kan tuah ṭhan ko la te khan ati le khi a le mah vialte kha van i pehtlai dih ti van i pehtlai dih le ucer zong kha pakhat khat project kan tuah ṭi te la te khan kan rak i ceih peng mi si amah le keimah he le Pathian nih khan atu keimah khul ka va Laitlang Lawngtlai te bantuk kan va kal chungah khan ka nu le ucer le usi zat khan i tong le le mah kha khan Chinlung Chuak Artist timi group kha a van i form le te khan mah hla kha an van chuahnak kha si. Tucun si van chim deuh ko ning la ti mah hla hi a history a thei deuh min tampi rua ka rak thei lo. Kanmah hika ṭhangmi caah cun a lar tukmi hla khi si le mah a phuahtu hi Michael Jackson le Lionel Richie si le Africa 1980s i mangṭam a rak tun lio ah khan mah hla hi mah khi khan a rak cang le mah i a rak tawlreltu humanitarian work a rak tuahtu pa nih khan mah hi pakhat khat mu fan kawlnak dingah mi zapi an theihnak dingah zeidah kan tuah hau eh an ti le mah khan Lionel Richie, Michael Jackson pawl kha an i tong hna le mah hla khan van phuah. Cun mah khan mah lio i a rak lar takmi artist vialte kha an van funtom hna le awareness tuahnak ding i an phuah hnawh chanmi khi si. A sullam kha cu We Are the World ti khi a ngaingai ti cun family pakhat chungkhar pakhat kan si dih ko, minung pakhat ai hliam ah khan cun kanmah kan i hliam ve ti i a sullam cu mah kha si. Van chim ah khan cu tam tuk lai caah khan cucu amak ngaimi cu mah hlan lio kha mah documentary ka rak zoh bal an rak phuah dan mah hla ka cu kan uar tuk cio mi si le le mah American Music Award a van dih bak hin an rak i zeih ve mi an rak i thlak ve mi khi si le te mah idea van chuah nak khi si le khi kan tuan bia khi ai lo tuk le khi thinlung khi a nuam ngai te nih zong khi chuak pa. Cucun cu lawng si loin mah kha a voi khatnak si a voi hnihnak kha cu Haiti ram te Haiti ram earthquake a van cang hnu ah khan an van thar chuah ṭhan le tutan hi Myanmar ca khan kan van thar chuah kho ṭhan le cucun a sullam behind the story khi mah hla an phuah hnawh chanmi a sullam fiang tein a theimi ca khan cun khi a nung tuk. Ka pa zong nih hi a sullam taktak zeidah a si ti khi a ka hal le ah nan thei lo ma hi a sullam hi mah hla hi nan thei bal lo ma ti khin ka rak ti tawn le le ka chim duhnak cu kan nu le pa tampi a hla bia a theih lo buin a rak ṭap mi thinlung a rak tawk mi kha an hei um le mah kha a sullam a tuan bia tawi tein ka van telh chih mu le a van i funtom dih mah vialte kha a van i pehzulh dih. Sau ngai te ka van chim. Tlamtling te na van kan chim piak i char zong Rosi zong nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Keimah nih ka van peh lai i mah hnu ah midang nih an duhmi van hal ṭhan te te hna si law. Van peh ka duhmi cu hla kha a satu pawl kha te a satu pawl anih nih hi zawn sa seh anih nih cu zawn sa seh timi kha nan chiah a zawn amah le zawn te nan saktermi hna nan chiahmi te kha a a fawinak cun khi a tlamtling viar a ṭha viar le mah hla sak ningcang awtuah ningcang le a style vialte le a minung chiah ningcang vialte kha namah idea cu sala lo tiah ka zum le na musician nan si lo caah mu namah idea na a sala lo midang idea si ko la mah a chung ai telmi pakhat khat idea si ko la ti kha ka zumh caah khan mah bantuk in mah tluk tlamtling tein a style a van tuah dihmi kha aho idea de si aho nih dah mah kha a tuahmi si zaangfah ten. Ucar nangmah nih van chim. Okay. Vei se makhan ma tunai ti zong ka van chim khan music director kan thiah hna kan timi kha a thia kan rak thiam tuk hna ti nak se. Si si. Music director he Zoram chimi le Uthong Boy an se. Anmah nih minung he an minung kan thimi hi kan a voikhatnak meeting kan van dih a voi hnihnak voi thumnak kan van anmah kan sawm ve hna hin mah pawl hi kan thimi hna si timi kha kan van zohter hna. Keimah le Rosie le CZ nih anmah kha amah le Zoram Channi le U Thawng Bawi le cucun Jenny kha cun rem ah khan au lo te Rosie te kan au mah ma kha aa tel ma rem ah kha tel cang ko e tel te o si kan hmanthlak te zong um step by step le ma khan e khan kan van hi hi mah pawl hi kan in thim kan thim mi se zoh u law nanmah nih aho dah khoika dah sak lai timi kha nanmah nih van rak rak tuah aw ti khan kan te le khan an tuah i zan khan Zoram chan ni lebang cu zeitluk dah ai zuam cun Lai pawl hi an aw ka thei hna lo u Thawng Bawi nang nih rak zoh ate nain an aw hi ka ngaih ta hrimhrim ve hna le te Lai hlasami an min kan pekmi hna paohpaoh hi YouTube in a search ṭhan i a ngaih ta hna an aw hi zei bantuk type dah si timi khi Khan a van tuah i khan hmun kha an van pek i avoi meeting ah an van chuahpi ṭhan. Kan zoh i hika hi cu ti deuh hin siseh law ṭha hi hin cun tin ṭha deuh hika hin cun hi a cung hin van siseh kai cu tangah siseh timi kha cu kanmah dihlak tein khan kan van ruahnak kha kan van chuah ve. Khi amah a hranpi a ummi hnu ah khan mu hika hi cu a bia tahchunhnak ah vei kha biakhlei par kha a hmasat deuh a saknak part kha sak loin khan a hmat hnu deuh ah a cung deuh kai seh timi kha cu khi studio kan luh hnu ah kan thlen ṭhan. Cucun a bianabia Kai Hruam Chin le Lian Ning Pui an sakmi kha a hmasat khan cun midang an midang ti cu khi Mizo le Mizo kha a vei an kom ti khan mah ka zawn te hin cun mati deuh hin siseh anmah te hi Lai le Lai le Mizo khi van i kawm hna seh ti van te khi si a cian khi a cian a cian a cian ti cu vai khi a hranpi khi Zoram Chan le Thawngbawi le Jenny le Remma an si. Cucun tumpal te tam moi timi kha cu kan kan dihlak te nih khan kan change than si. Ka lawm. Midang hika uchan zong siseh law, Zamaruat zong siseh law. Va hal nan duhmi te hnam ka hal ding tampi ka ngei hi. Hal ding nan ne hal ve hau la. A hlei cen uchar hrim hi vai ka voi khatnak kan hmu na ton sela. Tlawmpal hal ding tampi ka ngei le mu. Midang kan van on masa na la. Hello, siseh, The Chin Pho, keimah chikkhat te ka van la lai ko. Nan caan dih tiang ka um khawh lo sual ah caan ka van tanh ve ta lai ko. Atu bantuk in The Chin Pho tawlrelnak in sisian zong hika hmun tein atu lio caan i a lar bikmi lar bikmi ti ko sih mah ca cun a hnu ah van chim te lai ko. Atu bantuk in telnak caan ṭha ka hmuh ve caah The Chin Pho cung siseh atu bantuk in thinlung chuak airit pawl he biaruahnak caan ṭha ka hmuh ve caah hika hmun te hin ka lawm ti kha hmasa bik ah van chim ka duh i kei hi CCN in caan ting rian ṭuanmi Salai Chan Oi Thang ka si ti kha hmasa bik ah hika kan zohtu a kan ngaitu sinah theihternak keimah pumpak van theihter ka van duh ko. Hi hla ka van ngaih ah hin cun khi ka ngaih ṭheo voikhat ka ngaih ah khin ka za lo voihnih ka ngaih zong ka za ṭheo lo zingrei ka rian ka ṭuan pah zanlei ka ṭuan ka ṭin pah hei ti bantuk pawl ka lanh ṭham hei ti bantuk pawl khin Facebook ka tong ah caan siseh hihi mah hla rumro hi ka ki ka ṭham lam khi a lang peng van langh le caan te ngaih lo hi ka ka siarem ta lo ka hmeh ta lengmang tawn mah ka ngaih tawn ah hin khi hla ka ngaih mi a tam pah ve ko i ka kusik sem hna khi caan ah khin a chuak theo i ka ka feel ka ti lai cu ka feel 100% ka feel nak thinlung khi ka thinlung a chuak i mah i ka van ruah tawn lengmang mi cu aw hi hla hi zeitindah a hram a rak thok hnga zeitindah a si hnga ti ka ruah lengmang tikah A hrampi ka kawl khawhmi, keimah nih ka kawl khawhmi, ka palh zong ka palh kho men, keimah ka pumpak ka feel mi te le a hla ka ngaihmi ka chuahmi ka pumpak i ka van feel duhmi, ka feel mi ka van chim duhmi cu aw The Chin Chup hi Mizoram ah kal hlah selaw hi hla a chuak kho hnga lo timi hi point pakhat ah ka hmuh. A ruang cu The Chin Chup nih atu ba People Choice Award timi tuahnak ding caah Mizoram va kal anmah hlawh zong mah tlamtlin lo bu an va kal dih mu caan pek an va kal ruangah dah hi hla hi a chuak ko dara tiah keimah thinlung ka chuak. I mah leng van peh chap ka duhmi cu Chinchup kha va kal hlah selaw hlasak thiam hna zong kha hmun khat pi an i tong kho hnga lo ti kha ka thinlung ah pahnihnak a chuak ṭhan ṭhan. Cun a pathumnak ka van chuahmi cu zaanghlei cawitu pumpak pakhat cio ruahnak a chuahtu lawng si lo kan hlasak thiamtu hna Lai hlasak thiamtu hna siseh Mizo hlasak thiamtu hna cung zongah hin pumpak in ka feeling ah lawmhnak bia zakhat zakhat a khat i ka zawn te van hlan chap ka duhmi cu Pu Zing Cung nih a chimmi bia te van hlan chap ka duhmi cu lungrualnak in kan ṭanṭi cun kan tei hrim lai ti kha rak chim. Ca cun nihin ni a tlangpi We Are the World timi a tlangpi a huappi a hlapi zong cu hmun khat ah kan umpi paoh khan cun zei paoh nih a kan tei lai lo. Ahcun lungrualnak nih kan lung a rual ah khan cun teinak kan hmuh hrim lai ti kha kei keimah ka feeling ka hla chung a ummi si. Ahcun tu kan kan dothlennak i kan ton cuahmah mi kan si cuahmah mi cu hmun khat i kan ṭanṭi paoh hin cun teinak kan hmuh lai kan tei hrim lai timi ka thinlung a chuak. Ahcun atu i tuzaan caan Chin Post nih a tawlrelmi cungah ka van ṭhut ve nak cu kei ka lungput cu aho aho media nang kei timi lungput ngeih loin hmunkhat ti rian kan ṭuan ahcun atu rio kan ton cuahmah mi kan dothlennak hi kan tei hrim lai timi kha kei cu a phi ka chuahmi si. Cacun a hleice in atu bantukin tawlreltu zaanghlei cawitu pumpak van chim khan cun tam tuk lai caah van chim ah khan cun na min hrual min te zong tam lai caah tu bantukin hi bantukin a million tiang in a kan zoh a zoh cu dingmi a tiar hmun a chuak ko tu a chuaktu thinlung chuak airit pawl nih hi hla hi a chuah khawh caah pumpak cio in an i lawm i kan Lai miphunpi zong nih kan in lawmhpi hna i kan feeling cio zong a si i hmailei in kalnak tu ah nan i timhtuahnak cungah hi nak leng in a ṭha chin in kalpi tiin kal cuahmah rih hna selaw atu kan kal lai hnga dingmi kan dothlennak zong hin kan tei hrimnak hnga ding ca zongah pumpak pakhat zong thlacam hna usih tikah ka te hin Facebook tlawmpal te van pek tak ka duh i The Chin Post cung seh atu kan zohtu a kan ngaitu kan rak ngai lei tu nan cungah ka te hin keimah nih ka chim sualmi le ka chim palh sualmi le um sual cun van ka ngaithiam lo keimah nih ka feeling te ka van chim mi te ka si ti kha theihternak le ka han nawl bu in kai kei ka tuzan cu ka van bia ka van dongh tar ta rih lai. Ka lawm ti Chin Post na cungah kan caan kan pek ṭhan. Okay, Maruat. Izong de. Mah hla ah khan kan luh hlan te ah khan thil pakhat te van chim ka duhmi cu Chin Tube People's Choice Award thonghnih kum 22 te ni kum kan tuahmi ah khan kanmah zong kha The Chin Post zong kha ṭha tein a kan sawm le a hmailei ah kan ṭhutnak rak kan tuah pek le cun i appreciation dinner zong ah khan an van kan sawm le mah te khan an va kan ngaih hlut pek caah khan kan i lawm tuk te kha hmasa bik ah van chim ka duh le Urozi hrimhrim hi mak kho tuk i a kal a kir hlan ah kan interview tuah kha kan duh taktak na te khan in anmah an caan neih dan le kanmah kan caan neih dan kha ai rem lo caah khan kan van tlai manh hna lo i voidang zong ah caan ṭha um te ding ah ruat hna usih le te. Cun mah bel kha sel lawmhnak bia ka van Victoria chim Camp duhmi ah khan kan i tuah manh ko hna. Victoria Camp. Oh, Aizawl ah khin ka van ti duhnak bia Aizawl kan zung te kan van i hmu manh hna lo i cun hla ah khan van lut ning law makha We Are the World makha cover mi ah khan hmasa bik ah khan i hla i an van sak hlan ah khan te i Elena Elena nih khan a hla i khami Burma Myanmar ram a buainak kongkau le mipi an tuar an temtuar ning le cun bawmhnak kan pek a herh zia hei ti bantuk kanmah kan i theihpi kan i bawmh a herh zia ti bantuk hna kha a van chimmi intro ang deuh i a van chimmi kha kan ti lai cu mah nih khan kan thinlung kha a van lak ngai cio si. Mah hlan van chuah ah khan hika hin Urozi nu kan u Sailo nu nih khan a link kha van ka kuat le Messenger ah khan kan nih le kha zan kha tlai pah cang ca khan ka van ka van ngaih le zan tlai hnu pe khan ka ngaih le ka earphone ka pong ah khan ka chia ti ṭung lo le thang deuh pa khan ka van ngaih le ui ka thinlung kha ka tongh tuk si keimah hmanh khi mu. A hmasa bik i a hla kan ngaih hlan cang khan in a van chimmi hmanh nih khan amah Elena nih khan a um dan ti kha a van thiam pah fawn. A expression zong zong he khan in amah kan thinlung kha lak tuk si ka ti lai cu a van chim thiam tuk le mah ca khan a hla kan ngaih hlan tiang khan amah kha interesting sa tuk interested sa tuk kan ti lai cu mah kha le makha i i how idea thli te kha van theih ka duh ngai. Makha van chim a van chimnak zawn te le cun a zei ruangah thla Elena kher kan in thim hei te bantuk hna kha mu mah te kha i va kan chim pek to te kha ka biahalnak hmasa selaw cun a ka philh sual lai ti ka phang le ka van chim colh ko lai le pahnih in biahalnak ka van ngei lai i ka hin u Chelsea zong ah u Rosie zong nih khan pakhat khat nih khan ka chang te ko le te. Tua bantukin hla en lo zong ah khan We Are the World hla zong ah khan in i Hani nih khan Hani nih khan i Lai holh Mirang holh le Kawl holh chaw khan in a van rep le mah te hna nih khan a ṭha ngai ka ti idea ṭha ngai si tiah ka ruah le tu hnu ah hin ta Mirang holh ahi ti Mizo zong Mizo zong Mizo kan unau zong nih khan a kan telpi cun Mizo kan unau zong si ah kanmah Laimi kan si zongah cun Mirang holh te hna Mirang hla te zong kha van i tel Mirang holh te zong cun Kawl holh te zong kha van i tel le makha holh phunphun cawh khan in hla dang hla chuah chuah kho sela ṭha tuk hnga ti khin ka ruahnak kan rak um i maw mah te hna khi project te hna khi zeitin nan rak ruah ciami hna khi um maw tuah nan i timhmi hna khi um maw ti hna kha mukha biahalnak pahnih te kha sangfa te na kan leh piak ta lo. Okay. Pakhatnak kha kanmah nih ka van leh la mu cer na pahnihnak tu nangmah nih. Siseh, si. Oh, Elena theng ti hin se tutan kan project thil pakhat kan tuah ding si ah khan cun entertainment ti ngeih nuam zoh nuam si so si lo ding statement pakhat mi thinlung lak khawh ding ti kan kan dirpi mi kha lang ding kha biapi tuk a ruang cu caan pek ding chawva chuah ding khi a tam tuk kan i fiang le hin ha like kei hna cu nungak ka si rih le ka hin mu ka u le pawl hna fa pali a nei mi hna cun caan an family nak leng in caan van pek ding khi small a ngei taktak mi thil lawng te si hau ti khi khi kan i fiang. So tutan kan project kan tuah ding si ah khan cun tutan kan ram kong te awareness bantuk pakhat in a si hrimhrim hau ti kha cucun cu lawng si loin awareness lawng si loin unity te Mizo le Chin unau kan sinak kha hika hrim hin van thok hmasa selaw ti khan mizapi sinah khan karh ding khin mah kha kan i timh bik mi kha si mah project in le so ucer le u UCZ kha Chinlung chuak kan tuah la ti thawngthanhnak video kha kan pathum kha i rak i zeih ding si le kei kha US hna ka phan cang le o zei si po khan nan pahnih lawng rak ka zeih ko u ti le okay cu ti se cun We Are the World mu adang te khin rak i zeih ṭhan te te khan a kan ti le oh pakhat khat project tikah kai zeih ṭhan te ko lai herh ngin le atu UCZ nih khan We Are the World hlan ah khan script kha ka rak ṭial ti la ka ti la nangmah kha rak i zeih te mah tik lulu khan nangmah kha rak i zeih ti la ah keimah hna khi cu a lar deuh mi artist ani an chim ah khin hmual a ngei deuh la mu duh nung deuh mi hna nih an chim ah khin hmual ngei deuh la ka ti la mah khan Elena kha ka thinlung ah chuak hmasa a ruang cu Elena kha 2000 2020 or 2020 ah khan Sungtin Par ca khan recognition kan tuah lio khan script ka rak tial piak ka rak tial piak mi minung panga hrawng hin si amah kha a chim dan khi ka uar tuk ka khi a kheng tuk mu ka chim khi mah a voi khatnak award show kan tuah kha si le mah kha khan ka khi ka vision ka idea kin a van tlinh kho tuk le mah kha ka thinlung ah a chuak hmasa last minute ngai ngai khin zarh khat chung te bantuk lawng hna kha kan nei cang. A ruang cu tihin si February 1st hrimhrim ah khan kan chuah hau kan ti a ruang cu February 1st kha ti kum hnih a tlinnak kha si le kei kha na kan kan project hi ngai ngai ti ahcun February sorry December 26 lawng han that kan i tong kho hna ti 27 thla khat chung lawng caan van tuah ding kan nei le kan van i tawlrel chung khan idea kha van i chap chin lengmang le mah kha khan Elena kha ka van chawnh zok cun ka ngamh artist tampi khi an um ko nain ka ngamh ngaingai mi khi si Elena khi ka nau zoh khin ka zoh mi si le last minute i van thiah ding ah khin ka ngamh phone cun a ti kho phone na ti ka zumh le okay mah te khan tuah kan i tim le cucun atu nai um yeah te kan hei so te kan a tlamtling lo mi te khi um pa so artist te bantuk zong kha ti khin ai tel kho than lo mi khin um pa le mah kha rak tuah lo cucun mah na chim hnu khan mah zong khan na tuah chih ti ti khin ka rak fial mi zong kha um rian pahnih ka rak fial le mah khan script cu ka van tial zok la le ka rak in kuat te la ka ti le mah script ka tial ah khin a biapi tuk la ti khi kai fiang ka ruang sau ngai te ka rau political statement in ma ka chim nga ti khan politic lei kha avan i tel pa ngai nai anok na khan okay mah politic lei kha ka van phiat humanity deuh kha in van kal ko si ti khan ka phiat ka rep mi kha tam tuk le amah nih khan Urozi na ka gua cang maw zartani ah i zei ding ka si le ke nili ni thum te long caan ka nei cang he za caan ka ti le okay okay kan kuat ti la sorry se ke tla am tling tak ding khin tua ka du toi fiang phone in ka ti le mah kha khan mah lio zong khan Victoria Camp an rak kah ka kha si phone ti mah khan Victoria Camp hna kha kan nih mah hlan zarh thum hna caan kan va hman nak hmun lila hna khan an rak kah le mah hna kha cu telh hrimhrim hau Camp Victoria kong mu cucun Mindat zong kha tikhan last minute kan man chap mi si ruang cu thawngpang thar kan man ka theih le cangka te khin mah zong kha rak chap te khin ka rak ti la so anyway music video an i zei ni thum hlan lawng khan ka rak kuat kho le Elena sorry bak si khi caan tawi tuk zahnak caan na nei cang le nangmah nih a ṭhan a tining khan rak ṭap moih deuh ko le na zah khawh ding khan nangmah nih khan a herh ning in rak rak edit te ko ka ti le khan biafang pakhat pahnih te bantuk kha cu a remh mi um a ruang cu amah a zah a fawi deuh ding khin mah kha khan amah nih khan video zeihtu zong siseh khi setup ning kha amah nih khan a rak tawlrel dih videographer Rinos nikum i music video of the year videographer a kan ngah piaktu zong kha a van auh le amah nih khan tlamtling taktak in ti khan a rak tuah a van tlamtlin khawh le a cungah khan kai lawm taktak. Let's say mah script khan sau ngai te bak ka rau a ruang cu mah hihi the most important message cu salai na khan khi ka remh mi ka phiuh mi ka chap mi te bantuk kha tam ngai te mah te khan a van ivan avan i sersiam ning cu si le mah khi khi ka van chim luat ṭhan ko la le editing zong kha tikhin kan hei editor pa kha kan hei rinh mu zei paoh professional si caah khan anmah nih khan a herh ning khan rak tawlrel dih hna seh ti kha kan hei rinh dih le mah a chim lio ah khan keimah ka ruah ning khan cu caption te khin caption te khin te biafang te khan langhter la te khan ka rak rinh ve keimah lei khan na khan khan an van chuah le kan i ranh tuk fawn ati amah zong kan hnawh tuk ca khan a rak tial manh lo nama te khan YouTube tu ah te khan a si le Facebook kha cu ah mah caption te kha zaangfahnak ten rak kan telh piak chih ti le mah khan Facebook tu ah khan a tling deuh la Facebook tu ah khan le YouTube tu ah khan cun se nine mirang pawl an i fiang ngai ko nu le pa ca te bantuk mirang holh a fiang tuk lo mi ca tu ah khan caption te khan tha te khin rak lang se ti cu kan hei duh ngai nain ti khan si nain khabu khan ti mi thinlung a rak tongh tuk rih lehlam le Pathian min kan thangṭhat le ucer nih chim bantuk khan khalhan zong ah thla kan rak cam peng so zei paoh khi Pathian sunparnak lawngte ca hei si ko sila Pathian thawng lawngte si ko Pathian nih a kan pekmi idea lawngte khi si a donghnak ah cun le ucer nangmah sin tu ah. Ota tunai ma Elena chimi te baka ka uar tuk ve cu keimah zong nih ma cucun mah nih khin reaction pawl YouTube reaction pawl kan zoh than zong ah khin mah what is happening in Myanmar kha a thei lo min rak tam tuk tikah khin khakha cu Rosie an mak bak se e Pathian pekmi idea se tiah na van ti bantukin Pathian tu nih hi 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 mah kan tuahmi hi Myanmar Myanmar ram maw cun Chin ti kan thil sining hi thei hrimhrim hna seh ti a van duhmi khi si ko timi khi a van fiang chin te a ṭha tuk ma Elena chim te ke zong ko ar tuk ma ruat te cun tunai a voi hnih Marut ne van kan halmi kha cu vei kha project pawl zei holh ti bantuk pawl kha ci hla kha phunphun in suggest a kan tuah ve heal the world hna tuah than u ti bantuk le a dangdang tampi um le hla tu fak pin kan campiak pi ve u law zeitin dah zei project kha tampi kan tim e Rosie le Resi zat he zong kan i ruah lengmang e a zeitin dah tahchunhnak ah hi anmah we are the world theng theng i ai telmi dihlak si loin a dang deuh zong ma si lo le anmah ṭhiamṭhiam chung maw si lo le ti bantuk zong kha kan i ruat len le next project he taktak te ahcun atu project he a phan sual lo ti hmanh hi kei cu ka thinphang ziar zang le natein phundang pi zong in khan a va kal te ko seh maw khi zei kan ti le amah thengtheng he khan vai ta chun zong khi hau lim lo phun khin kan van kan van i hnem khan kan mah le kan mah kha maw e zei kan tuahmi paoh hi Chinlung chuak artist i a tuahmi paoh hi pathum um pakhat cu Kawlram thil sining mi mi dang mi tampi thei hna seh pahnihnak cu kanmah unau rual kan si hna timi mu hi Chinlung chuak atu Mizoram nih zeitluk in a kan zohkhenh timi pawl khi kan van feel mi pawl mu cun kan ton mi pawl discrimination tongmi zong tor kan um ṭhiamṭhiam ko na bu ah khin zeitluk in dah an ram rampi sining in a kan dirkamh timi unau kan sinak hi vawlei pumpi nih thei hna seh. Cun pathumnak cu hi kan revolution hrimhrim ah hin hi ka i Chinchup tawlrelnak thawngin Chinchup sponsor peknak thawngin maw anmah hi Chinchup hi zungzal in hi salute ka pek peng hna Pathian nih tampi he Rosie le anu zong hi tampi Pathian nih thluachuah in pe peng hna seh ti ka ti. I Rosie lawng si lo an Chinchup team ning te hin an fel ning hi an rak tlun ah hin khuaruahhar bak an si duh an nun tuk ding tete bak hi ca vai ah zei kan tel an thinlung put zong siseh an zia le an za zong siseh bia kan i ruah hna zong ah hin khi unau chuak khat bantuk kan khin bia kan i ruah kho hna kan project kan dream pawl kan i chimh hna zong ah hin kan hlop tlau tlo taktak bak khi si le kha tikah hi mailei project khi cu ti thla zong kan campi bawmh law kan thluak i um ciami pawl cu um ko mah cu mah cu kan i tim lai timi kha van chim awk ṭha lomi pawl tampi um a ruang cu kan in surprise duh pah hna i a surprise sual lo kan chim tu ahcun e mah kha mah vial kha siseh law Rosie nangmah nih van pe na duhmi um maw? Um, a tling tuk a tling tuk le hitin siseh 2 million van phan phot selaw 2 million view a van phanh bak in second project he kan van thok chot la ti zong kha uh, ti kan siseh ti goal bantuk in van i chia u selaw cun uh, pakhat ka philh sual ah ti cun uchan na kan chuah tak uh, a chuah hna kan chuah tak sual ah ka hin uh, minung Mizo artist Chin artist a kan funtom cu lawng so Burmese audience tampi zong khi uh, Chin Tup page ah khan comment tete share da bantuk an rak ṭang ngai. Le minung tam tuk hi akan mah program thong mah Pathian nih ti mah program mah project thlo chuahnak thong kan i funtom kho cu lawng si lo ka hin media zong a kan funtom chin lengmang le an um taktak CCN lei zong The Chin Post hi te hin hmun khat te ah hitin na kan lawmhpi nak cungah khan CCN nan cung zong ah khan lawmhnak bia van chim chih ka duh. Le hmailei zong ah unity through music timi te kha kan motto bantuk pakhat in kan chiahmi si ti Chinlung chuak unity through music. Le mah an van tuahnak thawng in kan Chin artist Mizo artist khi a hlan ah khan cu an i tong pah peng na cu relationship fek taktak khi an van nei chin lengmang lai kanmah zong lawmh um tuk. Le mah zong khan anmah kanmah Chinlung chuak project theng si loin ti anmah pumpak an i thei cang ca khan collaboration ai tuah ding tete an tam ngai tu hi na na kha cu anmah le page cio anmah le platform cio khan a hei si te hnga nain mah pro mah program ai thoknak thawng in ti mah ke an i pe tlai peng lai le hla zong Mizo Lai nih khan Mizo hla an sak lai Mizo nih khan Lai hla tampi an van chuah chin lengmang la timi zong kha van chim ka duh. Cucun Sangte Khup tong Honey te bantuk zong kha original hla Sangte kha kha cu van than awk a ṭha ko lai. Mipi pawl nih ngaihnak cio ding ah khan Sangte zong kha Lai hla te kha phuah piak ning khin kan tawlrel pi cuahmah lio kha si kha kha cu anmah group te khin a hei si le le ke a van chuak chin lengmang ko la ti Chinlung chuak min theng si lo zong ah ti zong kha van chap chih ka duh. Chin po khat te ka van ra ta lai. Okay. Eh Rosi kong he Rosi hi a tlawmpal te a kong lam to pa van chim tak hi tlawmpal te ka van duh pa ko. A ruang cu a luancia kum hra hrawng a lo ah khan atu Rosi hi CCN ah patak te a cawlcangmi nusal ṭha pakhat si. A ṭapa Sailo Thang zong ah hin CCN ah an rak cawlcang. Mai a donghnak bik te Rosi nih ca a kuatmi cu ka mawṭaw mongh lio si ca ṭha tein ka let bal lo tu tiang te kha a bia kha fiang ka leh kho lo ca ka thinlung um pah ṭheo. Mah bia te nih khan a van ka tongh ngai tawn caan caan ah hin a rian ka ṭuan tikah. A timi pakhat cu chan kei cu rian ka ṭuan ah hin biatak tein thinlung thlinh tein ṭuan lalaw ka duh a ti. A timi cu ka ka rel tikah ka thinlung a ka tawk ngaite. Cucaah cun kai CCN ah hin caan pek in ka cawl lai ka ti ko natein ka duh ning in ka kal kho lo. Ca cun khat cu kaa din lai tiah a donghnak bik ca a rak kuat a si. Ka hei chim duhmi cu anih a kal ning tete kan cawlcanghmi a luancia caan sisin a rak cawlcangh lio zong hin biatak tein a thinlung dihlak tein a ruahnak dihlak tein a rak chuahtu kan nusal pakhat ah ka hmuh. Cuahcun atu tiang te a cawlcanghnak ah hin a kalpimi hi a focus mi hi thinlung dihlak in a kalpi cuahmah lawng si loin a hnu lei dirkamhtu nih hin biatak tein an rak dirkamh timi hi kei cu zakhat zakhat ka hmuh. Cacun ka hin Rosi ka hin nu chan zong nih kan lawmhpi ka miphunpi zong nih cawlcanghnak kan in lawmhpi i hmailei na kalnak tu ah na chungkhar nih thla in campiak bantukin na miphun zong nih thla in campiak i an in dirkamh ko ti kha ka hmun te hin tawite van chim tak ka duh i cun a pahnihnak ah Cerku hi online khat te a hlan ah Chin zeilo kha kai from Chin he pehtlai zong in pehtlaihnak kan rak ngei. Anih hi kan nau deuh si Phawngbawi Phawngbawi hi cu ka theih pah tawnmi si lengmang. Anih hi pumpak ka hmu bal tawn lo. Natein atu bantuk kan i ton khawh caah ka lawm. Na hal ka holh kha kaan cawng kho ti lo. Na hal ka holh a sit tuk. Keimah nih khi kan chei ti lo. Kan i lawm. Atu bantukin nan cawlcanghnak cungah a kakip in nan cawlcanghnak cungah kan i lawm ti kha kan i lawmpi hna ti kha a tawinak fiannak te van chim ka duh ko ko. A hleice in a donghnak hlei ah van chim tak ka duhmi cu Chin paoh cungah atu bantukin biaruahnak caan ṭha na kan ngeihpinak cung zongah ka lawm timi kha chim buin kei cu tucaan cu vial cu si ko selaw caan karlak ah ka um khawh lo sual ti ahcun a ruah zia van ka thiam te ko law ti kha ka hin ka van nawl ko hna. Nan zapi cungah ka lawm. Na lawm tuk. Atu nai Rosi na van chimmi te ah khan te kampal te van comment ka duhmi pakhat te um e. Cucu Mizo Mizo artist pawl nih Lai hla tampi sa hna seh timi kha mu. Mah kha ka thinlung chung a rak um pengmi si i atu The Chin Post Media zong nih mah khi kan project pakhat ah kan rak i chiah nain he zei kan ti la as a ngen tuk tikah khin kan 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 hlawhtlinh lomi si kan hlawhtlinh rih lomi si le atu ah khan nam man atu Atu bantuk an Chin nih nan van tormi nan van tawlrelmi ka hmuh nan van chim tikah khan te ka van ka van i lawm ngai. A ruang cu Mizo hla he tampi kan sak i anmah Mizo lei in kan Lai hla sami cu an tlawm te pahnih khat taktak te lawng an si i kan i pehtlaih biatak tein kan i pehtlaihnak a feh khawhnak ding caah cun anmah hla lawng kan sak anmah hla lawng kan sak kha za lo kanmah hla zong tampi an sak hau ti kha e ka rak ruah pengmi si lo mu le a ṭha tuk Pathian tu nih nan saduhthah le nan project kha tlamtlinter hram ko seh timi kha comment van pek ta ka duh. E a sila biahalnak dang van kal u sih law artist timi cu sullam kan zoh tikah hlasak lawng kha si lo foinak cun te hlasak lawng kha a si lem lo i i Kawl holh cun anu pinya anu pinya sin kan ti i khi anu pinya sin timi cu tampi khi a huapmi kha va kaupi le asina hika ah hlasak thiam pawl lai holh cun hlasak thiam pawl nan von phun tommi hna hei artist ti khin min nan hei pek ko i mah hla lei lawng si lo in a zeidang lei tete ah khin hla he ai pehtlai tuk lomi ti a zeidang dang tete khi te saduhthah min hei nei lem maw? Cer kha nangmah nih chim na duhmi um ma? Oh, hmailei ahcun okay. Eh, na van chim lam. Okay. Eh, poi lo poi lo Rosie nangmah van chim ko. Okay, na rak chap te ko mu. Sima kha cu um, hiti te hin kan van thoknak lawng cu si ve rih la te. Le hla kha artist cu hla khi si ko ca khan le hla bik a bik in atu comment tampi zong kan van hmu uh, music is universal language te zei holh an hman zong ah khan mah kha uh, thinlung khi a a tongh bik mi I guess platform pakhat te uh, line pakhat si ca khan lolo si cu tikhan hla in a hei si ko hnga le hmailei tu ah hin zeitin dak mo project acun up uh, hei atu Chin to People Choice Award hnu ah khan uh, Pray for Camp Victoria program zong kha ke ka ka kir cang le ucer ka nu usizat zong nih khan an rak tuah le mah i a rak tawlrel tu ai telmi pawl sangte khup tong sawmte te bantuk khin se. So hla anmah an van sak theng lo zong ah khin organizing team bantuk an i tel le Chinmi ca khan biatak te khin an van kan ṭanpi thluahmah. A hlan zong ah khin ṭanpi a kan a rak kan ṭanpi peng ko. Cun hi nak thuk deuh zong in ṭanpi a kan duh nain relationship fek kan ti ko la cu ti Laimi hawi taktak an va neihmi zong han um lo la si kho men pehtlaihnak fek ngaingai in hawi le kom le minung zong hin um lo zong si kho men le atu cu a van thok ka lawng cu si le hla in kan hei focus mah hnu ah khan hmailei ahcun zeitin dek maw Pathian nih lam a kan hruai chin te hnga kan va kan tuak kho rih lo atu lolo si cu ucer nang ah zong nih van chap ve te la ka ka um mi sila ani ani he pumpak a um ṭimi bak an si le hmun khat um ṭi. Vei si atu na van chimmi kha a si ko kan tuak mi cu um ko na thluak ah khan cun an ti khan a tlar nai tlar ko na tin van chim awk tak khi van um deuh a van that lo mi tampi um ma kha si ko tunai na van chim okay tunai ah Rosie nih van chim bantuk khan pakhat te bil te atu ma pakhat te ti cu anmah Chinlung chuak artist theng in siloin zong khan atu collaboration tampi kha tuah kan i tim le atu he kan pakhat te March thla dih hrawng ah khin a si kho le seh ti kan dum cu atu Zoram chan in hin U Thawng Bawi hla pakhat te cover than a duh mi um le zei hla si ti cu rat rak zoh te la. Lo si cu in foi na ha cun. Yeah. Atu nan nan chim duh lo le a ngiat bak kan rak ngiat peng hau ko lai. Okay. Uchar khate nangmah na pumbak na family kong tlawmpal te van hal ka duh mi te um le baya a nangmah a tha na ti ning van ka lat te ko le te. Baya ca pakhat ka rak rel mi cu celebrities minthang minthang pakhat khat na nupi si khi a fawi bak lo an an ti ti si le khi a stress nak khi tampi um kho lai i namma nih khan fiang ten theih la le ala uthong boi cu ka kan theih cio bantukin kan lai le sak thiam ahcun minthang bik Pathian nih thluachuah bik mi pakhat a si ve tikah e mah amah i innchung nu background a hnu lei in a rak dirkamtu ke a rak veitu pakhat thazaang petu pakhat dirhmun khin minthang pakhat i nupi si khi a har tuk tiah na ruat maw a harnak te um tiah na ruat maw khi a harnak a har ko a har cu bantuk cu bantuk zawn te ah a harnak cu um ko na ti mi te um si ahcun van kan share ve tuah lo pahnih thum ten. Mah hi se ka Vei se atu hin cun nupi le va ti bantukin khin kan um ti lo. Hawikom bantuk kan um i zei paoh hi kan i chim i cun keimah zong nih khin amah hi ka ruat mi cu keimah ta thlu ah khin ka ruat lo. A ruang cu khi zei kan ti le kan ram pumpi ning ca ta si timi maw timi khi ka ruah peng kai ruah chih peng ruangah hin tahchunhnak ah chun chun zan zan te pawl product project an tuah i evan bia zan tahchunhnak ah hei ti ko silo kai hrawng chin khual kan tlawng lai an ti keimah ka zul kho lo an kal cun kan rak lawi lai ah adang ah bai ah kanmah pathum te kan van um ti la le kan riak la an ti zong khin zei kan ti le jealousy hei ti bantuk khi ka hei nei ti ka hei nei lem lo a ruang cu a van i bia khin tlai tukmi rak a rak tlai tukmi rak hreng tukmi khi zei kan ti le hi rak i silsila cu ka tlawmpal te cu vei um ko hnga natin kan i tlai lem lo kan i theithiam keimah zong ka rian ṭuannak ah khual ka tlawn caan tampi um le mah khi a van ka theihthiam ngai ve le zei kan ti le a har ti ahcun ho nupi si paoh a har ko celebrity si theng theng si lo a hlei in Lai pa nupi si hi a har tuk an ti le le natein hi har ti ahcun a har dih ko a ruang cu Lai nu mati kan ti khin cu khi ka tuah kan tuahmi gender balance hei ti bantuk gender equality na kan title ai thleng sual lo le nain ka chim duhmi cu te khi kanmah le mah le van i theihthiam cun respect i pek pakhat le upat na na ka rian hi me si na rian hi keimah ma ti hi si timi ṭha tein kan i chimh peng ruangah hin atu tiang zong hi rian kan ṭuan ṭi amah project zong siseh khi zei kan ti le rian kan ṭuan ṭi peng ruang hin si ko rua ka ti khi ti a har tuk in ka thei lo kan i hmu peng ruang lawng si cun kan i kan i kan i kan i bia zong kan i el lengmang ko khin he chet le maw in khin kan i phomh lengmang na tein rian he pehtlai in rian i phomh khi a van si tawn le khati khan kan i kan i bia kan i el zongah khi ruahnak te pawl kan i cheuh te bantuk zongah khin caan caan ahcun kan khi mi cu si deuh lo mi cu si deuh ti zong khin thideng khin kan i el tawn ko natin mah khi a donghnak cun hawikom bantuk i riantuan ti bantuk in a khin kan kal peng ruangah khin su sau ngai khi si cang ma khi kan rian kan tuan ti peng nak khi mu le hlan deuh khin cun kan i um ka hrawng hrawng khin cun kan rak kan khi kan kan rak jealous tuk ve mu kan hau paoh kan si ko le khi cu natin atu hnu khin cun hawikom bantuk khin kan kom cang i a har tuk khin kai thei ti lo a har ti ka ka thu ka chim bantuk khan maw celebrity nupi theng si lo ho nupi si paoh hi a har ko timi te kha cu ka donghnak te ka van chim le ma ruat pasal nei maw hei Ma ruat pasal ma ruat le ruat pasal an nei sa ka ti lo kha maw nei mu kan ti kha nei mu ka ti ko ka ti ko na Rosie zong ka ti ko pasal nei mu ka ti hna. Sir, hei chim ve ta ko ning lo ti biasong thlor bantuk ko cang han. Tu guys from Chin O Thong Boy hi Chin celebrity Chin minthang ah khin a chan I guess always relevant kan ti la chu mirang hon in cun ti a chan se peng mi ti ko si US zong ah khin an tlawm ngai te Jennifer Lopez Beyonce khi an thok an atu tiang a lar peng mi cun si le adang pawl khi khi an van nupi pasal an van neih hnu ah khin thong bang a dai ngai le mirang pawl hmanh an sia khan cun Laimi chinchap cu ti professional lah kha eimi rian si fawn lo ca khan le u Thawng Bawi khi cungah khan kai lawm tuk na u Cer kha kan van theih ka van i ton hnu le ṭha tein kan i komh hnu ah hi hi u Cer Thawng an si ko hi mu an hnu le a dirkamh tu management lei cun thazaang moral physically in a va telpi kho lo caan te bantuk zong hin khi emotionally in thazaang a rak pek peng a rak dirkamh peng ca khin amah hi behind the scene bak si behind the scene taktak hi si the guys from Chin zong mah ruat khi Chin Two People Choice Awards zan i performance an thiam tuk cio hna guys from Chin mipi an hliphlau dan kha mah vialte idea zong kha okay ucar hi si amah nih khan rehearsal te bantuk adang dang ah khan ka van chawnh kha guys from Chin cu an i ngaih tuk kha zi don't worry phang hlah zeidak a rak ko la tikhin tam tuk khi a rak tuak tan le a rak kan a rak manage piak cia cang hna an thil hruk hna kha hla fungthum an sak le an hla thar a van chuah khan thil hna kha thlenter hna te bantuk costume tiang khin amah nih khin a rak tawlrel pi le a rak manage nak thawngin tihin kar an hlan khawh pengmi khi se le khi a biapi tukmi le minung se kan ram miphun ca zong ah siseh ya amah an nuva ka zoh ah khin okay pasal neih zong hi a nuam ngai ko la ti ka amah sin zong ka chim tawn ko a ruang cu nu khi pa khi cu patung hnu zong ah khin an ṭhawng peng rih cu ti a ruang cu nu le fa van i ṭhen khi cu a van har tuk. Le zei kan ti hnga kei hna khi cu pasal ka van neih fan hna Pathian nih kan zaangfah i kan neih tikah khan cun duh ning hin hitin ka cawl kho ti lem la lo cu ka hei ti tawn le so ka u le pawl zong keimah lo sau deuh nungak ko kan ti tawn le sau deuh ka nungak ko la ka hei ti tawn capo khin nai ucer te nuva hna ka van hmuh khan ah he he pasal zong neih tik zong ah khin ai tuah kho peng rih ko mu Pathian nih khin fa ni hna cu fa pali an nei cu a tawlrel mi minung a chung khat te bantuk an tam tuk nain hitin a cawl kho peng rih caan a pek khawh peng rih dah hitihin kar hlan khawh peng rih mi he thazaang ai lak tuk amah hrimhrim sinah le amah sin zongah ka chim cang ko na hika hin zapi theih dingah khan van chim chih ka duh amak tuk nak he nan thei lo le se. Aya Cer kha ka van ka van hal ri ko la ve cu Rosi cu mal han kan hei kan hal pah lamang cang le a atni cu family a ngai ri lo cha kan halo kha vum lo le a ngai te ka tang do kan hal ve te lai. Tachuna ka Thong Boi cu musician si ti hlasak thiam si le i nupi pasal nupi nu le va va si ko zong ah duhmi ai khah lo ahcun lungput ai khi zei duhmi uarmi ai khah lo ah khan cun e-sport khi a har ngai. Le zeitluk in dah atu bantuk hawikom dirhmun tiang i phan ding i pakhat le pakhat na sport khawh nan sport khawhnak dirhmun ah khan na na sport khawhnak ding ah khan zeitluk in dah makha caan nan lak te zeitluk in dah nai har mate kha zaangfah te na van kan share kho maw? Eh, elo, heo tu he kan kan title ai dang la maw tu he. Culo le The Chin Post le vei kan mah tara tha tein exclusive tak in kan i kan i ton than hna men la tu he. Vei se eh lian a lian te nin au koloma CP lian te ka lian. Mm, a vei na na rep ning ko khan au ning se ko. Se se ka lawm tuk le family family kongkau i ceihnak caan cu si lem lo nain na van kan hal le ka van chimh lai i vei si keimah zong hi ka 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 vei ngai ka ka duhmi hi ka chim a chim ngaimi ka si. Cun ka hawile he zong kan umti zong a si a dang vei zong ah khin i dai ti ummi khi cu ka si bak lo hrimhrim ah kha tikah cun thil sining khi ṭha tein ka chim peng. Tahchunhnak ah hei siseh law nau kan neih ka ah khin zei kan ti lai kan kan hormone khi aa thleng dih tikah khin nau kan neih ka te ah khin kan ngaihchia kan ingpuang kan sivang khun kan ṭah hna chuak peng herh lo ah khin kan khi zei kan ti la mi kan thinlung vei vei khi se amah khi amah symptom symptom se kanmah physiological khi a changes a um dih ruangah khin mah symptom se baby blues an ti ma mama's blues an ti ma dek khi makha ka van i palh sual cun van ka theih a ngai thiam law khi khi kan rak nei kan rak nei cu te kha khan kha pawl kha ka rak theih chat khan ka chimh e matihin ka um lai hi aw timi khi maw hi tihin nau ka neih ka cun silole nau kan pawi lio ahcun hitin ka um la hitin ka um lai makha keimah ka si thlu lo ti kanmah thil sining kha tha tein ka chim peng kha tikah khin kha thil sining ka chim peng ka chim peng ka chim peng khin a khin kan i buai hnawh hei ti bantuk mu nu le va simi caan cun na theih ko la kan thin hun zongah kan kan i sik zongah khin mah ruangah a si timi te khi kan sik hlan te khin kan i chim pah lengmang e nu khin cun kan van i theithiam thluahmah ko aw e e ti khin mu a van ol cu ol lo na tu kan mi umnak kum 15 si cang le tu thla he tu March thla hin kum 15 si cang le le kum 15 chung cun van ruat cio ve lo kum 15 aa kommi hawikom kum 15 um ṭimi nuva kum 15 tiang a thang timi u le nau hei ti bantuk innpa hei ti bantuk khi cu pehtlaihnak hrimhrim khi cu ai dang hrimhrim ko timi khi van chim khi ka duh i a har ti ahcun zei a har paoh ah khin khat hlawmpipa hi a ṭhatnak cu thil zei kan tuah paoh ah hin keimah nih kan tuah lai ka timi pawl hi ṭha tein thazaang a ka pek peng. Ka chim ahcun Laipa tampi he lo loin authority khi full in a ka pek kan ti le ta te amah nih hin nangmah nih tawlrel dih nangmah nih tuah dih nangmah nih vei dih ko ti bantuk khi tha a khi a ka pek peng tikah khin khi mah mah nih khin keimah i ka thil ka thil ti khawhnak khi a ka chuah ther rua ka ti. Ahcun ah tuah hlah um hlah ti hlah ti bantuk khi a si peng ngakchia hei si zongah mu ngakchia kan an si zongah cun nupi le zong khi siseh law kan ngamh lonak he khin ai ai a pil thluahmah ko la tiah khin kai ruah. Ti khin amah hrimhrim nin tha a ka pek peng i hi tik tikah khin bia kan i ruah zongah khin a caan caan ah khin zeitin bia elnak a van chuah ko hmanh ah khin hnu ah khin oh matin matin bei si cang ko ṭhan hi timi khi kan i ceih ṭhan lengmang. kan kan i sik mi zong khi right review kan tuah ṭhan tawn. Cucun makha pakhat. Cu pahnihnak ah zei si ticun zan hi zan chiar te hi thlacam pumhnak kan tuah ṭi peng hna. He kan fale he hin kanmah hi kan tlamtling lo tuk ko nain thlacam pumhnak te hi Pathian kut chung hin ap ko sih. Kanmah hi cu kanmah zong hi mifim zong kan si lo, mirum zong kan si lo, miṭha zong kan si lo nain Pathian tu hi kan fale pe hmasat sih timi hi kan i kan i seh chih peng. Kan nupa tein tlawn pa zong amah zong kan i sik ko zong hmanh ah kan hmur kan i bo bu hmanh ah khin thla cu kan cam e kan ka van chim ta la kan i um ka hrawng hrang thla hi kan rak cam ti peng le kan kut kan um ka cun kan fale an chuak rih lo le titen kan kut te kan rak i tlai le thla kan rak cam ti le ka nu le va cu nan theih ka un cho kan i un le ma khan thla kan cam ti caan kha phan le kan thla kan cam ti lai khan ka ti le ma ti na un bu hin cun vei ah thlacam ding zong si lo a kha ti cha oh nang ma pei kan nang ma pei kan un ko cu Pathian cu kun tung lo ka rak ti le si ko si ko ma cun nang ma kan un le thla kan cam lai ma khan pei Pathian nih a ka cawnpiak le cu ka rak ti le ani rak chuak le ma khan ka ti bantuk khi rak si le chim duhmi cu Pathian sinah thlacam peng mi kan si ruangah kan i palh thluahmah bu kan tluk cuahmah bu kan i khi kan pial cuahmah bu zong hin Pathian nih a kan a kan zei kan ti lai lam lam hmaan ah a kan hmuhsak lengmang timi te zong khi van chim chih ka duh i a har ma na van ka ti a harnak bak chim lo in a dang tu ka van chim le nain mah zong kha a vei si ko ti bia maw ka kan lehmi cu si ko. Si ka lawm. Nan family kong kan tlangtar he ai tlak lem lo nan te kan van hal le lungthiang te na van ka leh la kai lawm tuk. Pathian nih damnak kan pe seh law family kong tha deuh tein biaruahnak te nan nei than kho te. Cu family hi a biapi tuk le ti nan theih cio bantuk khan family kong atu na van pakhat hnih te na van chimmi hmanh kha tampi nih i cawn awk tete kha a rak um e. Ma ca cun dam sia khan cun family kong tete hna ruahnak nei than kho te usih law tha tuk hnga. Sema ruat te hal na van duhmi hna um maw? Ka van i kei cu. Kai ah khan ocer kha cun nan van fak tuk cang le. Van fak le chuan dan ding zong kha van um ti lo le Mizo nih cun in fak ar ek an ti le kha bantuk na ha kan chuak sual te kha van phan om ngai na te khan tlawmpal te cha ka van chim cang la le ucer kong kau kha chu urozi tu hi ka chu hal bia ka van hal la le sa boy nih khan hal ding ha tuk lo cha khan keimah nih khan hal ding ka question ka tampi ka ngaih cha khan si ucer hi a hmasa ka rak hmuh hlan ah hin cun ama U Thong Boy hi chu ka rak theih bal a hla hi ka rak ngaih bal i cun ani cu kan hmet te chang khan a hla kha kan rak uar tukmi ka si ca kan kan rak ngaih pengmi ka si i kan rak amah kan rak hmuh hlan ah hin an chim dan ah cun Thong Bawi nupi cu ai dawh tuk ti khi si a mui ṭha tuk ti khi si i cun hmuh zong khi kan rak cak ngai ve kan rak cak ngai ve na te khan kan umnak hmun le ka hna kha ai dang tikah khan kan hmu kho lo kan i hmu kho lo kan i tong kho hna lo i hin kan duh ruang cu si lo na te khan hika hmun ah Aizawl ah kan van i ton tikah khan kan duh ruang si lo ka ti ah khan thil dang lei si lo khan i thawngpang ṭhat lei ruang si lo in kan i ton kha va si ko ca khan Makha kan i ton ah khan i kan i ton i a holh dan le umtu ning kan ti lai cu te zeitin expression zong zong le a cawlcangh ning zong zong kan van zoh ah khan ah ai dawh lawng si lo hi ta a fim zong rak fim bak ko hi ta ti kha hmasa ka mah ka first expressions keimah ah khin keimah zeitin ka ti la ka voi khat ka van ka ka hmuh nak i amah ka ruahnak kha se na te khan hnu i thei zeimaw kong kau na kan van i chawnh te pawl zong ah khin a fel tuk ti khin cun a pasal a support dan zong siseh concert nak zong ah khin a sir te khan a rak dir le mipi theih em em dir lo zong ah khin theih tawp khan a rak support ton ti ka theih hin in keimah zong khi ka rilru kha a ka hneh ngai le cun mah bantuk hi cu Laimi Laimi nih cun kan i cawn bak ding si ko tiah ka ruah a ṭha ngai tiah ka ruah ve cun cu kan theih cio le kha Rosie chim bantuk hin in i hlasak thiam nu zong an si ah pa zong an si ah kanmah Laimi a bik in mu Mizo Mizo zong an si deuh tho le na tikin kanmah hi Laimi bik in van van nei le tahchunhnak ah dawt hlei hniang te hna kan uar tuk hna le van nei le an cuai an cuai te ko ning lo khi a hlasak cu an thiam tho ko e theih zong kan theih ko kan philh hna ti nak khi si lo khin an music video zong siseh an aw zong khi ngaih ding khi um tuk ti lo si a thar te pawl khi mah bantuk si lo ah khin U Thawng Bawi cu a hla thar ti khin mak deuh deuh Mizo hla zong a van chuah zong ah Mizo zong nih an uar Ṭhazual Ṭhazual hmanh ah khan in Ṭhazual an thlan tawnmi weekly misi monthly kha cu ka van fiang chiah lo mah zong ah khan in top 3 nak ah a van hauh pha le tikhop tikhop khan in Pathian nih khan a cawisan ka ti la cu maka a phen ah khan in fawi te rak si lo khan Pathian Pathian bochan buin mah bantuk teimaknak taktak he khan nan rak tuah chuah ti ka van theih ca khan in i cawn ding ah khin a ṭha ngai tiah ka ruah. Le mah vial kha si ucer kong kau ka cu. Rosie le kan van kal ve le Rosie Chin Tube Chin Tube kha nikum nikum kan van an van ka lei Aizawl i tuah mi ah khan te. Ho po Mizo Mizo artist pawl zong kha si seh cun kanmah kanmah Mizo artist ka ka theih hngalh mi zong kha si hna seh artist kher lo zong anmah i Central YMA president te hna kha mu mah bantuk hna bia kan ruah mi hna cun kanmah Lai i la kanmah Chinmi kanmah kan Laimi i singer kan neih mi gospel singer an si zongah mah bia ruah mi kan neih hna khin an hmuh ning kan zoh ah khin ho paoh nih khin a ṭha tuk ti khi an chim viar. Cun a hlei khun in kan nih Laimi hi cu mah bantuk award peknak hei ti bantuk platform khi kan ngei lo ngai si tiah ka theih ruah ve mu. Kan nih cun ka, ka theih lo bia zong khi si kho men ka chim sual cun viewers pawl zong nih kan rak ka ngai thiam law a um tuk lo le Chin tu phi si deuh bik ko tiah khin keimah nih khin ka theih ning ah mu ka ruah ning ah kan si. Mah van si ti khin a ṭha ngai tiah ka ruah ve. A chan cu kanmah le kanmah hi kan i cawisan lo ahcun midang nih a kan cawisan kan hngah peng ah khan cun in hngah chuah khawh lo caan zong um kho mi si ca khin kanmah le kanmah kan i cawisan khi a hau a hau tuk le a herh tuk tiah khin hmasa bik ka van ruah nan tuah mi kha ṭha tuk ti kha van chim hmasa ka duh le cun kei makha zan ah khan in keimah kha ka dam ṭhat lo ca khan rei lo te kha ka um le pahra tlen hlan hrawng khan kan ka ṭin diam le mah ca khan ka va theih lo bia zong ka theih lo cun rak ka thei thiam law award nan semmi category ah khan in um songwriter of the year kha um lo in ka theih songwriter of the year kha a um ma ka van i palh dek maw? A um lo nain tin se songwriter ki gospel song of the year, song of the year writer tu kha an automatic in an ngah colh. Ti khin si. Oh. Oh. Sida cun Valpa kha a sa tu a phuah tu ai lo ai khat ca khan amah nih khan a hei co le cun gospel song of the year zong kha Sui Hluan Rem sakmi a phuahtu pa zong nih khan mah kha a hei co a co kha si ko le laksawng he kan hei kua kho rih lo tu tiang cu nai kan automatic in an co tawn. Oh, kan rak theih lo ve zong ka salam te kha ka rak ui ngai a um lo khan ka theih i a ruang cu a thaizing in news in van ṭial i ka van chiar ah khan in makha te kha a min te kha a title te kha ka van hmuh lo cia khan ka van ui ngai cia khan mah te khi um kho ve slo a ruang cu kan nih Laimi hi hlaphuah hlaphuah thiam hlaphuah thiam zong khi hnam dang tluk khin zong kan tam lo kan ti la cu ti miphun dang tluk khin cun kan tam lo i bia le hla le hin si silo ṭha ṭha hna kan nei ve hna ṭial uk ṭial uk te ko ning mu evangelist ṭial uk te hna cun midang dang a ṭha ṭha zong khi tampi khan um si cun i zuam cawhnak zong khan a ṭha ngai tiah ka ruah i mah te hna khi kan um kho ve so hmailei hna kan ti hme tuah timh dan hna khi an nei hnga maw ti khi ka ruahnak um i tu tun ni kan ni kan biaruah dingmi hi thinlung chuak artist kha title cu van si ko na te khan nan nih la lan nih lei la ni khan in surprise deuh hlir kan kan timh sa khan in biahalnak kha van leh tuk me kho um lo ca khan in kanmah pumpak lei zong khan in tampi zong kha van i hal ko ning ti kan ruat thiam law mah kongkau te hna cun kum tin a um kum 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 chiar te hi um su ti saduhthahnak kan ngei nan mah zong nan timhtuahnak lai kha zumhnak kan ngei mah kongkau ah khan zeitindah i kum tu kum lei ah hin teh zei bantuk lei thla kan hmuh khawh hnga zei bantuk category hna a thar hna siah maw cun zei bantuk item item dang tete hna kha um hnga maw ti hna kha kan theih kan duh ngai i chim awk ṭhat ahcun. Okay, ṭha tuk. Vei hmasa bik ah ti tu a hmunhma hi a kan hal ngai. Australia hna nih khan kanmah le rak tuah cang u, kanmah le artist tampi an um ti bantukin thla kan cam cuahmah lio ve. Zeithil kan tuah khin Pathian hnatlak pi le Pathian hal ta lo cun kan tuah ngam kar kan hlan pi ngam ve lo. Nikum khat cu January hrawng ah khan Pathian nih khan amah idea Aizawl tuah ding khan a kan pek cu February khan kan hei thanh tu kum hi a hmunhma zong hi a kan cam cuahmah lio sile hika mipi a kan zohtu pawl zong nih khan van ṭial u law cuka hmun ah siseh le a ruang zong kha van kan ṭial piak chih u law mipi the people's choice kha a si caah khan ti mah hmailei category kan kan van sersiam mi a hmunhma te bantuk zong hin mipi lei aw an hi kan ngai taktak ti zong kha van chim ka duh. Le new category ah cun atu na chim bantuk khan ti composer ka tel cu kan i tim ṭial uk Reverend Thomas Tial Uk Hrim nih khan a kan request le ruang cu amah nih khan amah kha kan hotel ah khan a rak tlung thaizing ti award show ani kha gospel song of the century kha ngah la ti thi ah thi hnawh phu a thaizing ah khan thlacamnak te kan van nei kho worship kan hei sak khawh nama kha khan amah zong nih khan lawmhnak bia chim lama man tuk laksawng min ṭhatnak he ka co bal bak lo ka nun chungah ti le ka zong kha ka lauter ngai wow like Thomas the Thomas Tial mani mam tuk min ṭhatnak or laksawng pakhat kha co lo cu khi ka khuaruah har tuk amah zong amah nih khan a van peh le si kai lawm tuk hi ka voi khatnak bak si ti le kan kan program hi a van sunlawi ter chin le kan mah zong kan i lunghmuih chin chin ma ti thawngpang kan van theih mi kha And a van peh rih mi cu amah nih khan kei nih cun ka ngah ding kai ruat bak lo ti an nuva te an rak ra le sailo nu nih khan a kan sawm peng le mah kha khan khi thawvai chuahnak ding khi a va hmuh ve nak ding an kan rak ra mi kha si ko a ruang cu ngah ding kai ruat bak lo ka aw hi a ṭha lo tuk cu hei ti le ka aw keimah le keimah ka ngeih tawn ah khin a hei ti tawn le hlaphuah hrawnghrang hei um selaw cu ka van i zoom deuh ko hnga hei ti nain hla na man te ca khan hlasak kha ai tel cah khan keimah ka ngah ding ka ai ruat bak lo ti le la hma lei zong ah khin la phuah lei te bantuk zong rak kan tel piak ko ti kha aman chap le a chim mi kha cu tling tuk in cun a ti amah nih khan duh tuk le tha tuk tling tuk in a hei chim le amah kha khan avan kan ti a thaizing bak ah khan le oh si a hlan zong ah kan rak ruah pah peng mi si ko nain amah hrimhrim nih avan kan request cang ah khan cun okay hi cu ya to a hau ko khi song of the year automatic a phuahtu automatic pek si lo khin a dang tein ani dang ca khan tuah kan i tim kan rak i tim le tu kum zong ah khan category thar ai chap dingmi cu si hnga tu tiang kan van thanh khawh mi ah ti tha tuk. Keimah nih request pakhat te ka tuah la. Ve People Choice Award a si ruangah people vialte represent tuah in idol ah rak tuah than ko. A ruang cu Aizawl tuahmi hi vei si cu Kawl holh in cun te check kho na chet piat an ti kei cu te check kho mi a ci piat ka ti la maw. Khi thil pakhat nan ni timhmi award award winning vei si ko na tein event si ko na ti khin khi vei political lei zong in khin zei kan ti la thil tam tuk hma a kal a impact tha tuk ve kei cu Aizawl hin voi khat van tuah than ula cu vai cun a dang cu ka chim ti lo nan nan lungtling ve ma ma rat na lungtling ve ma Sponsor sponsor na kan duh mi nan um ahcun sponsor ko kan cu. Pakhat te Rosie kha van hal ka duh ve mi cu vai khi award khi nan tuah mi nan siam mi pawl khi zei kan ti lai minung khi a van khin mu tampi khi category tampi khi siseh law ti khi ka duh ngai a ruang cu a van huap kho ding mi nain um ve mi cu te People Choice Choice Award si ruangah khan khi a van hla lawng hei tim tuk lai vei pawl pek awk tha la atu atu American music vei pawl khi award pawl kan zoh ahcun an nih khi cu minung pakhat nih khin pathum pali zong khi an ngah kho a ruang cu an i zuamnak art khi mah pawl zong khi si khin minung pakhat nih pathum pali a ngah ding zong khin category zong khi tampi khi tuah lo a ruang cu minung a cheu minung cu midang hnak an i zuam hlei khun cu khi bantuk pawl zong khi tuah ve te la cu ka duh ngai a ruang cu Chin Shup hi kanmah Laimi caah cun khi kan i uan bakmi zei kan ti lai thil a tuahtu tiah kan in ruah bakmi hna khi si. Chinlung chuak in van chuak in Chin Chinlung chuak kong van chuak in Chin Chin chup kong a van i pe le ka si le keimah nih pakhat ka pahnih te ka hal ve ring ha le Maruat le ve he CP le he he nanmah nih tah atu We Are the World hla he zeitindah nan feel ve timi le cun anmah lakhan khoika zawn te khi dah nan uar cem timi te le pakhat pahnih si zong rak rak kan chim ve u. Chim nan i tim ko le na te keimah nih van in hal ko hna ning. Kanmah tu nih kan van interview ve cang hna. Interview peng mi an si hi mu Chin Shu pawl he ra ding o. Tutan tutan biaruahnak cu a mak tuk. Alu le to zong kan van i let pah hna le le ke cu reaction kha ka tuah cang le mu ro si cu a zoh zong zoh kho men reaction kha ka tuah lai. A ruang cu Kawl nih an tuah, Mizo nih an tuah, Mirang nih an tuah tikah khan Lai holh a thei lo, khi mah holh a thei ve lomi kan nu le kan pa tampi khat um hna i anmah caah khan tiah khan a saduhthahnak he khan Lai holh te khan reaction ka tuah le i ka uarmi cu a tampi, ka uarmi a tampi i cu amah chungah cun i rap version kha rap version an chiahmi kha mah hlan zong ah rap version cu a rak um pah ko lai nain tutan rap version an chiahmi kha a satu zong kha an thiam i cun a rap i a bia zong kha mu a bia tete hna zong kha kan van theihmi hni khat ah khan a bia te hna zong kha an ṭha tuk ka ti. Rap version he ka uar tuk na keimah cu pakhat hmanh ka sa thiam lo. Le rap cu ka uar bak khi mirang pawl rap an sak mi zong ka ngai peng. Cun Rap a uar ding mi ah khan kan ruat bak lo nai. Ah ka cu rap cu ka uar tuk si. Cun a vei khi Mizo zong Mizo an rap mi zong Lai an rap mi zong khi rap ah khin a bia khi khi ka bia ka bia sata timi khi te biazai biazai phun te khi a tam a tam le mah pawl khi ka ngaih ka ngaih huam tuk biazai khi ka uar tuk mi si lo mu. Rap nan chia mi version nan chia mi le khi a satu pawl an sak ning kha cu ka uar bak mah kha kha ka ngaih ka ngaih le cu voi ko voi hra pi ka ngaih zong ah khan a dang kha cu ka ngaih huam lo man ah khan ka khi ka vei i ka ka rat ka rat ne a rap nak te ka ngaih peng cu. Rap cu anmah te bak in an phuahmi te bar mah zathin mah zathin na sak ta te kin kan hei ṭhen hna le anmah te an van chuahmi kha si. Si hrim ṭha tuk. Uarmi tampi a dihlak ngai uar ko nak khan a rap sak nak zawn te kha ka uar ka hei ti nak piam ka lom. Bia to le mama te kha kei cu uar cemmi hi pali panga hrawng ka ngei ka van chim ver na. Chim man chim thei kan duh ngai mam tung mipi lei. Mizo kanmah hawi kan miphun hawi Mizo lei ah khan cun URC Uzoram i kha Zoram sani Ui uh, makha Chinland Show artist nih makha hla kha an sak lai tiah Masai thawng than cia na rak um cia chang khanin a hla chuah hlan chang khanin Celine Dion part kha cu URC le hu cang tu ding kha ka mitthla khan ka van cu ka van ka van tuak kho pa lo si. A chan cu ani la o khan avan i tlak ding kha tung avan avan tuah dan ding kha ka van mitthla khanin khi khi ka rak leiting ka ti la keimah kha ka rak phur ka rak excited tuk te si makha video kong ka wa khan mu avan chuah hlan chang khanin ORC kha a bon tuk ka ti le cun tu hin usi zet um so ka hal te la ka ti la hal ka duh ngai mi chu usi zet ka um lo cha khanin i i makha hlasak i artist ah khanin Miss Vari Miss Vari SBC ah khin i englo zirtirtu si ve mu cawnpiaktu si ve i Miss Vari hna kha hitin thlan sawm so kho dan singa u ni la hi buai rap thlak tung nan van theih ko la Miss Vari cu idol zong ah kan judge avan si te Mizo idol zong ah judge kan kal i Mizoram ah kan chuan bor ve kha si le sak lei khin cun a kan zeitin ka ti la kan chuan bor ve tak tak mi ka si le etin mi avini tel ko ha mi a boy boy he tin ha ka van ka ri ru um le cun lian ding pui te hna thiam tak tak khan tam tuk ko na te khan ORC ne khan ka mit kha vang ka la ngai ka ti le cu thinlung khi vang ka la ngai ka ti le cun hmasa zong khan a lai a sang deuh van saknak te hna kha amah kha lang lo sa khan ka rak ui tu le hnu ah khan Facebook ah khan Chin Tube nih khan an van chiah ṭhan ma khan kan van eng lo kan van fiang ṭhan i ORC kha Mizo lei sun khan ORC cun Lai lei ah hin cun makha an sak hlan cang hrim hrim mi tu lio kan uar mi kan ti la cu ti van eng lo ke zong hi rap hi ka uar ngai ve cu cu sia boy van chim ni cha rap hi ka pak mi khi si ve le keimah lawng ka um le bang cun rap hna hi ka hmang ve peng kei zong hi bedroom te pawl ah khin rap hi ka uar tuk ve cun uh, a i lian lian kha lian lian kha nan rak telh lai lo te kha ka phang tuk le an ani kha rap version bik a mu rap version bik a khan lian lian kha cun khoi tu zu zong kha mak bak i hani zong kha avan avan mix than te na ai do cun jini zong kha mak bak ti voi dang nak hin an mak bik ti khin ka ruah ka voi dang nak hin an thiam khun rua ti khin ka ruah a hla kan mu le cun kanmah lai hla sa mi kanmah lai mi chung lei ah khan cun Uthong Bawi kha mak ka ti hoi bak le cun a lai vel i aw sang deuh a van pek nak kha kanmah Mizo kan Mizo Mizo ka hawi te zong nih mu an rak ngeih ve cio ka van share tikah kan Ui kha kha tunge a aw van sang em em a nalh bawk sia kha an ti le hi chu ka hmu to in ka hria Benjamin te nen a zai ho khan niam ti vel te khan an ka zawh le mu bantuk hna khan in a thiam ngai tiah ka ruah kanmah nih kan i chawn bia aw zong a sang cun a thiam zong a thiam le kha ka uar a dang zong kha ka uar cio ko hna te khan in ka duhnak point cio kha ka van highlight an thiam tuk. Hei kha Maruat te rap keimah te lawng ka um cun rap ka ngai timi cu kaa nuam tuk a. Zaya. The Chin Post The Chin Post ca rap uar mi lawng te kan si cu. Vaya. Kong kha a van chim le Lian Lian kong kha van chim le mah kha behind the story tlawmpal ti zapi van theih ding ah mah rap kha Genie kha ai pe pe kan kal ding sa khan Genie first tikin tikin kan van tol rel le mah khan Genie rap kha ai pehzulh khawhnak dingah tluang tein Genie rap kha an van hngah hmasa le Genie kha a vai tun zazok hmasa kan rak tunter na mah kha khan ngah le cangka khan honey kha kan hei kuat le honey kha mah kha rak khi van phuah zok anih zong kha zarh khat le cheu hrawng lawng caan a nei or zarh zarh hnih hei te ko se mu caan a nei mah kha khan amah a dih bak khan lian lian kha va kuat ṭhan ding kha si a ruang cu an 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 rap mi kha te ai van ai zang te ai pe zulh khawh ding ah a tluang khawh nak ding ah hei te ko se le mah kha khan lian lian hna kha cu zarh khat te lawng caan a nei bantuk khi si le mah zong kha song ah khan a um lian lian le Elena hi song ah an um lian lian kha song ah um le um khi a neih mi a uro zei ka neih a um mi paoh kha ka hei hmang cang ko la um mi paoh he khan ka rak i zeih la le ka rak in kuat ko la te khin le khi a duh ning khin a duh ning khin zeng te hnga diriam diriam ngai ngai khin a van cawlcang kho lo ruang cu song ah ka um le a poi tuk ti khin a hei ti ve le la khabu khan ti tha tuk in khati a van kan phuah piak kho a hlabia sullam zong a tha tuk ti mino sin in thazaang kan her upa sin in fimnak kan her kan tuan ti hau. We can't stop until it's finished. A dongh hlan lo kan tuan ti lai kar kan hlang rih lai ti kha van chim cun ke an a sullam taktak khi kan nu le pa nih thei hna seh ti ka duh ning cu a ruang cu a ṭha tuk. A sullam an rap mi a sullam Genie zong kha reference a van tuah cu a phuahtu Michael Jackson cun February a hei si rih le ti Mike Martin Luther King thla a birthday month a hei si le mah zong kha reference a van tuah mi hi an thluak a ṭha tuk kan rappers pawl hi. They are like philosopher bantuk poets an mak kho tuk le mah te kha behind the story te kha zapi nih van thei ah khin phuahnak caan hi caan sau an nei lo zarh khat zarh hnih te lawng si le khabu khan te khan an van tuah mi an chuah khawh mi Makha rap kha ka van pe ve la Rosie makha Jenny van sak a van rap bak khan ke chu ka mitthli bak ha nak ka um di makhan ma ma khan Jenny van sak ka mitthli ha ma bak khan Hani nih a van rap bak khan cun khi kan tuah hnawhchannak a muru pi khi Hani nih khin a vei rua ka ti ko cu hope hope ati chu mo help help ati te ma pahnih hrim khi khi kan duh bi atuma Chinlung chuak kan i tinh bik mi i khi a tlang hnih te bak ni khin a tlin ka te mirang holh te in a van telh mi kha mu cun kawl holh in a van rep chap chap cun lai holh a van rep hrim hrim kan cun hi ve se kan mah nih tuah mi a rak si ruangah kan rak hmuh mi si ruangah se culo cun mui ngui thlak i tla ta phu bak khi se van i khi zei kan ti le thinlung khi khi kan i uanmi thinlung pakhat cucun kan ngaihchiatmi pakhat maw khi kan ram nih mah hi kan tonmi pawl hei ti bantuk cun kha kan ram mah pawl ruang i kan nunnak a pek tiangin nunnak a pe cangmi kan u le nau vialte van tuak kha khin pakhat te khi si i khi kawl kawl holh in chim ahcun one ne one ta an timi khi mah bak khi si kan ngaih zong chia kan lung zong ai lawm zeitin dak khi ka um dih mah hani a rep ah khan khan lian lian a rep ah khan lian lian kha mino nih an ua tuk ka fanu te le bang a du tuk em a zauh peng cu maka zon te kha a hmur te le a tuah dan te hrim kha duh nung tuk an ti natin lian lian a rep kha kan chambau mi pakhat te cu ma kha rapping pawl kha rap ma vei vialte kha subtitle rak tuah dih ding kan rak si a ruang cu original si. We Are the World cu cover a si natin rapping pawl kha original lawng te bak si tik khin kha te kha rak tuah usila cu ṭha ngai timi te khi ka lung ah van um ngai next ah cun te. Kan caan kha tuni kha deadline kan i pek ca khan se duh ning khin cu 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 deadline kha February 1st hrim hrim ah kan chuah hau kan ti le mah kha kha. Yes. Cucun Oh sorry, ka van chim lolo ka lum. Cucun mi tampi nih khan kanmah nizan ni nizan ti ni keimah le CZ le Rosie vei ah kan live lio zong khan an rak tuah mi an rak chim mi cun amah adang comment zong ah tampi um mi cu zei ruang le Kawlram a thil sining khi nan langhter lo slide tete in khin khan an te le makha tam ngai nih an kan comment i makha tuan teuh khan kan rak tim ko na tin khan kan rak tu than lo e kan rak a Rosie nih khan a rak vei maw natin tutan hi cu pure music bak siseh law cun hi khin mah khan van thang ta seh law ma khan dei kan tele hnu ah khin mah pawl kha kan mah clip pawl kha kan vei lai timi khi kan rak ti than e ti khan tel ding le tel lo ding kha tampi kan rak i ruat e kan van kan van i vei pah hna kan kan bia kan i ruah hna i telh ding a timi telh lo ding a timi ti khan kan van vei tutan cu telh rih lo si ko seh law next project hin cun mah what is happening in Myanmar timi hi cu fak nawn tein kan kalpi le atu hmanh ah zeimawzat Elena bia van chimmi te cun mah mah ti khan van kal timi zong kha khi comment an van tuah lengmang mi te zong kha ka han ka van chim chih lo lo ka van pe lo lo. Si a ṭha tuk ma kha. Oi anmah artist pawl kha cu van chim ah khan cu anmah zawn cio khan cun champion ber khan si a thiam cem ber khan si i anmah an zawn cio ah hlan saknak cio ah gospel singer an si zongah midang lengzem le sami zong an si zong khan an thiam ngai an thiam a thiam cem khi an si viar mah zawn cio an thiam cio hna na te khan ke cu fak an phaw tuk ka timi cu U Thawng Bawi te ORC te cungah nan van chim bantuk khan amah kha rak tawlreltu music arrangement hna rak tuahtu anmah an rak manage tu ho kan ti te. Hla sami ho hrimhrim kan aw van ngaih ah khan in anmah can tawk reng si anmah mi cu anmah par ding reng i phuahmi si ti bantuk ang khin an sak khawh viar si. Ho paoh nih khan mu tahchunhnak ah ka van chim duhmi cu pakhat te rem ngai ka timi cu Betty Betty nih khan Betty nih khan aw sang ngang khan ka van ti cu ti aw chak ngang khan a van sak le i biakku nih khan a van zulh cia si. Biakku nih khan aw chak ngang khan a van sak khawh cia khan in aw nem tuk in i Simvia nih khan a van zulh si. Mah te hna kha interesting ngai si, ngaih kha nuam ngai si mi hna khi a tlei ngai si. Tahchunhnak ah mah hnu ah khan in aw chak deuh nih khan van sa hui selaw a nalh kher ti lo mai the mah bantuk khan mu mah tluk khan a chuak kho ti lo mai the na te khan i makha aw chak tuk nih an van sak khawh hnu ah a aw chak lo ka ti nak so in shim bia kha ani cho aw khi no tuk i mu aw khi tin ka ti la baby tak tin ti le chu ma bantuk nih khan avan sak khan avan i arrange pu ngai ti khin ka ruah le ma chun i kanmah Laimi ah cun kan theih viar ko i ti YouTube lei ah khin cun Facebook lei zong ah hin viewers zong siseh likers zong reaction zong kha pe mi khi an tam deuh tawn i nai te khin i makha Facebook YouTube i 1 million view kan ting kha thlan an um ve hrim hrim ka hngal chak tuk le this is zong sia ucer zong sia zong te ka kan hrawm ta tu ma khan nan nan ve khan nan ban thik dan ki. Siseh ve ke mah hlan ah khan ti atu behind the story tampi a um ca khan atu hla U Mizoram leng USA hi te ko city New Zealand USA ummi artist kha mah cio te pakhan i tun se khi Aizawl kha chu I think ucer zong nih hei chim te ko selo ti atu question na kan hal mi kan van phit hnu tikah nai Mizoram leng kha cu mah cio le mah le inn cio ah khan ha um hmanh tha tin draft zei hmanh um lo khan mah line khan nangmah na si rak sa te ti hin ka hei chawnh thluahmah hna le US ka phan bak khan ka van chawnh thluahmah hna le mah khan mah line khan sala tha tin ke rak i tun te rak ka kua te ti lawng khan ti khan kan i fial khawh le hau hmanh khi kan i ngeih piak lo an mah hlan hau dah kal la ti draft kha kan i kuat ko nain zeitin dah an sak la ti bantuk kha ho hmanh tha tin kan i theih piak lo hei te ko si ti. Aizawl leng ummi artist pawl kha an mah cio khan an rak i tun tun le khate zong kha khabu khan ti avan tluan khawh ning kha ka langhter duhnak mah le cio tein tuah tuah i a donghnak an van funtom le mah kha final product kha kan artist pawl zong nih khan a donghnak bik a phi chuahmi kha kanmah zong siseh ti a tawlreltu zong artist pawl zong nih khin zapi nan hmuh hnu lawng kan van hmuh ve hau hmanh khi tha tein ka draft kan i zoh piak lo khate zong kha van telh chih ka duh le kei kha mah keimah hrimhrim nih khan February 1st ah chuah ding khan ka rak ti le keimah tu ka lungre thei bik le February 1st hrim ah chuah hau kan ti hna mah khan kan i hnu tuk cio hna man khin sile kei kha February 1st khan khual ka tlawng February 2nd khan khual ka tlawng state pakhat ah khan cawnpiaknak khan kan sawm le khual ka tlawn te bantuk ah khin cun ka phone khi tha tein chiah ka duh social media khi tawngh ka duh lem lo kan sawm hnawh chanmi kha focus le thlacamnak te hin kal ka duh lem nain mah music video kha chuak bal lo February 2nd si cang le pakhat khat tlamtling lo ruangah khan ti le a chuak cang hnga maw ti khan ka phone kha ka bih tawn peng le khan a van chuah ah khan khaka Khrihfabu ah kan sawmtu lila he khan an pastor siseh cucun an CE chairman he khan tikhin kan hei zoh ti khawh le kei kha cu a van chuah bak ah khan khuasik sai sem chuak te bantuk hoi dang cu khi feeling a tongh na khi ai dang cio kei kha cu director thluak khin ka zoh peng ri a van chuah bak ah hiti deuh hin rak si hiti deuh hin ciam ka rak tuah hnga lo hiti deuh hin mu management lei thluak khin thil khi ka tuah ah khin tha tein enjoy kan ti ko cu tha te khin okay diriam te khin zoh khi ka hmang lo ka thil kai telnak po ah khin okay hmai le khin hitin tuah cang ha hmai le hitin next cu hna zong hitin rak tuah deuh using te khin keimah le mah critique kai tuah peng le mah te khin ka rak zoh le te khan okay le cawnpiaknak cu kan hei tuah te khan ka van chiah tak le ka rak kir ah khan ka van zoh ṭhan ah hmai le cun te khin management lei thluak khin ka rak tuak peng rih le tha te khin tha tein I guess emotional ngai ka van zoh kho a voi khatnak kha cu reaction tampi an tuahmi kha kan hawi le pawl nih khan kuat thluahmah le mah khan okay pakhat hnih te ka van zoh le a bikin pakhat hna cu tam ngai le pathum hrawng lawng ka van zoh khawh ve. Kawlram ummi lila nih khan a van riak a van tuah le a ṭap tuk buin te a hmai zong langhter a ngamh lo a ṭap tuk le rapper zawnnak hna a van phanh ah khan ka hawi ka hawipa pakhat hna hi rappers le anih cu a nunnak an lak cang ti mah thil au pinak thawng i bantuk kha a van ya khan hu lawng khan oh okay management thluak kha kal cang le khi viewer pakhat kan ti ko ahcun audience pakhat khin ka van cohlan khawh le khan mah hnu ah khan comment kha ṭha te ka van rel ve cang. A hlan ah khan cu ṭha te zong khin ka hei rel lo. Mah kha khan ah Myanmar ummi hrimhrim hi thil kan tuahmi hi pei tam tuk influence le tam tuk power a rak ngeih hi ti khi a neih ding khan cu kan thlacamnak si kan i timhmi si ko nain zeitluk in a va neih ti kha ṭha tein ka van ṭhut a zarh hnihnak hrawng lawng khan ka van i fiang ve. Nama ka khan ka ka ummi lila nih khan ah mah thil like mah nan sakmi cu ka mitthli tla tuk hi ruahchannak tam tuk a ka pek ti bantuk khi thuk ngai khin sau ngai khin an ṭial ah keimah zong wow Pathian sunparnak ka pek ṭhan ti Pathian sinah lawmhnak bia ka chim ṭhan. Ticun a zarh thumnak hrawng a van phanh ah khan Laimi lila nih khan um ve 1 million a phanh khawhnak ding ah tikhin an rak ṭang tuk. Comment pawl rel nuam tuk. Ke kan hnu zarh kha cu khual ka tlawng lo ca khan social media ka van ṭhu pah kho le ke kan pa hna cu ke a ngaih tuk nak ah khin kan fale zong nih an zah dih 1 million a tlin khawhnak ding ah a rak ṭang tuk de bantuk khin ke an rak ti cio le wow kan mah tluk khin pe a rak kan kanmah nak leng hmanh khin a rak kan ṭanpi le a rak kan mu support hi mah project mu mah thil tuah mi hi ti khin le keimah kha kai lawm tuk le thazaang tampi kai lak ve. Pakhat comment hna nih cun 1 million a tling tuk cang ning sinain an in an rak in repost piak peng ca khan si hei ti le zei si po a khan te zarh thum 1 million sunglawi ko a ropui ko. Cucun oh repost kong zong kha a khan van lut tau slot kei kha khual ka tlawn lio ca khan tam tuk nih an rak re-upload rua page pakhat hna kha cu 600,000 view hna rak ngah manh rua ti Facebook pakhat hna kha cu ka zong kha kan hawile pawl nih khan ca kan kuat link a kan kuat le oh zaangfahnak tein kanmah tawlrel mi ca khan kanmah page ta tu khan na kan share piak dingah khan tikhin ka van saupi van nawl hnu ah khan tikhin a kan phiat piak ṭhan le atu zong hawi dang page dang nih an post mi nan hmuh ahcun zaangfahnak tein khate kha rak kan chim piak ulaw link zong kha ti face Chin to Facebook page ah rak kan kua ulaw ruang cu har ngai in kan rak tawlrel mi ca khan kanmah page tein a van i share ka kan duh mi si khate zong kha van cah chih ka duh le mah kha khan tikhan a hei si le 1 million a tin khawh ding kha comment an rak ṭial peng le oh tikhan a van ka excite ter ngai van ka ngeih ter ngai le ka chung le pawl zong kha ah hi a tling tak kho men a tling te hnga maw tikhin kan ti ucer te zong kha ziam he mah tluk hin comment le riak a tam nain 1 million a phan kho rih lo hi tikhin text zong ka rak kuat le ucer nih phang hlah thakhat hlan ah a tling hrimhrim la tikhin a hei ka ti le a tling hnga a tling te kho ding hnga dek maw tikhin ka hei ti nain zarh thum tu ah khan Pathian zaangfahnak hin a van ting. News outlet tampi zong nih an van share cio a dangdang nih an rak post mi tu kha an van phiat thluahmah le mipi nan cawlcanghnak nan rak nan rak push nak thawngin le kanmah tu ah khan view kha a van i funtom khawh cang le mah a zarh thumnak ah khan a van tling lai kei zong wow 1 million view cu ka channel hrim ah khin ka hmu bal lo le lawm um taktak keimah zong ka kai lawm tuk cu zong silo in kai lawm khunnak cu 1 million minung nih khan te 1 million hna nih khan kan ram sining kong kan ram dirhmun ti khan an van theih cu lawng silo in kan Chin artist kan Mizo artist tam tuk nih khin an van theih le artist kan nau le pawl pakhat hnih ni ca kan kuat le a kai lawm tuk khi nanmah thawng in tampi platform na kan pek la kan min na kan ṭhatter chinchin na kan cawisan lawmhnak bia zong an chim le kap kap hnih kap thum mu kap zei lei paoh khin hlawknak kan hmu cucun hika hin audience hrimhrim nih khin na kan ṭanpi tuk ti ka ka van hmuh cun lawmhnak bia ti bantuk khin a chimmi tam tuk an um keimah zong ati khin a kan tag Chin tu zong an van tag le hika hin the Chin Post hrimhrim zong nih reaction nan van tuah khi lawmhnak ca te zong te khin nan hei ṭial recognition nan van ṭial le kai lawm tuk hika ruahnak lengpi khin Pathian in lam a kan hruai le kei cu kai lawm taktak bak khi si le hiti kan tuahnak thawng in khaka a ummi ti atu a tong cuahmah a tuar cuahmah lio mi ca ruahchannak a rak si tuk mi an comment tete ka rel ah khin kei zong he ka ngaihchia ka ngaihchia ka lunghno tuk le ah he he si ko mah he a phu taktak mi cu mah he si ko he kan thil tuah mi te kan retheihnak thabatnak Aizawl kan va kalnak ti bantuk vialte kha theitlai ṭha Pathian nih a kan zaangfah thlua kan chuah lam a kan hruai lai kai lawm taktak bak khi se cu ka Cross Academy ka siangngakchia lila hrim khi 1 million a tling cang wa te khin a kan hal peng le balloon te khi te khin kan hei cawk le mah khan 1 million ti balloon kha tuni kha kan piah hna an i lawm kho tuk wow 1 million people nih khan kan ram kong an theih cang an ti le anmah hrim ngakchia thinlung te ah ka chim duhnak cu thiang tuk mi ngakchia thinlung zong ah khin an rak i lawm tuk le khi tam tuk rianṭuan upa ngakchia mino vialte a kan funtom khawh. Like I ka Lai holh zong nih a tlinh ti lai lo ca khan ti kai lawm taktak bak khi si. It's very emotional timi te zong kha a si. Nama kha si ko 1 million a van tlin kha motor keimah le kana kha motor kan mawng le mah kha khan ka theih le cang ka amah nih khan ah 1 million tling cang a van ka ti le why really mah kha khan ka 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 van theih mah kha si le a van tlin ka van theih bak khan screenshot ka tuah le tu Chinlung chuak artist group chat khi kan nei hlasa tu vialte le mah khan screenshot ka tuah le wow zoh ta u hi unity ti kan lungrual kan i funtomnak thawngin zeitluk in dah power a ngeih timi hi van zoh ta u Pathian min thangṭhat si ko se te te khin ca ka rak kuat le hlasatu pawl Jeannie, Rebecca, Henry te pawl praise God ti Pathian ṭha tuk ti khin an rak i lawm tuk cio le ti khan ka, ka reaction 1 minute a tina ka reaction cu mah kha si sangwai ten ka van chim. Certa na feeling na chim la lo ma? Okay, okay, ka van chim la, ka van chim la. Aya ka ka ke ke cu Rosie zong ka chimh ko. Thlakhat hlan ah tling la ka ti cia ko. A ruang cu kan zoh lio hrimhrim khan ka lung ah a ka theihmi cu hi kan tuahmi purpose music vei lawng si loin music lawng khi kan i tinhmi khi si loin khin ramkhel zong kan i tel kan i tinh chihmi si. Cu hlei ah ramkhel lawng si rih loin khin humanitarian timi zei kan ti lai Kawl holh khi ka van telh duh ka duh lo natein luta chin sana hmuh timi zong khi kan telh chihmi si timi khi mu kha tikah kha mi kha nih mi vawlei a hninh lo kha cun zeihmanh nih a hnin la lo ka hei ti ko e kei cu kai ka ruah cia te se tiah cun ai uah tuk mi ha ka lo tuk sual la nan i uah i ka chim bia khi se bak lo in khin a ka khi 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 a impact khi ka khi zei kan ti lai ka thinlung hrimhrim a rak um cia cun kan i timh peng atu kan nih cu Mizoram i ummi ralzam i rami kan si tikah zei kan fahnak kan harnak kan harsatnak hei ti ko si mu mah pawl kha pi kan rak in Pathian nih saupi hmanh a kan in ter lih lo ka hei ti ko le mah khan mah bantuk a harmi pawl van i bawmhchanhnak hi zei kan har paoh zongah khin hi kan harnak hi mi bawmhnak tu ah si ko seh ti khi kan i seh chih peng i mah bantukin a van chuakmi thil a van si tikah mah hla hi a hit ko lai ka ka ti ko i Rosie zong ka chimh peng ko hit la na thinphang hlah hit la ka ti peng le 2 million se ai timh ngai le kei cu 2 million lawng hi kai timh lo nan ka chim la lo kiti kiti minung sinak in ai porhlo ruam kai mi kan lo sual la sihmanhsehlaw hi hi zei kan ti la hi project ka chim bantuk khan tunai ka van ke van kir than la ma ma nih hit lo ahcun music se art art se ti art kan ti kha kawl an anu pinya anu pinya se naingai se cun humanitarian timi zei kan ti la khi luta chin sana hmu si ma pathum ai kom mi project nih mi hnin lo ahcun zei hmanh nih hnin la lo hei ti ko. Si. Ah, kan i lawm tuk ne tuzan biaruahnak biasawng tlawt pah zong si biaruahnak tian ha zong kan van nei kho i kan i lawm tuk tu hi nazi pahnih chung dengmang kan biaruahnak van kal le kan bia kan bia thaw hna le kan zohtu mipi zong na lawm lai i kan biaruah zong a tlamtling ngai ko tiah ka ruah le Indiana lei le bang cu nazi hlei khat si cang lai i zei si hmanh ah donghnak lei kan van kal pah hna lai. Tu bantuk te ram le miphun ram le miphun ca i nan saduhthah le nan tuahṭuanmi nan retheihnak vialte kan in lawmhpi hna, kan in upat hna. Bawipa nih nan chunmang zong pakhat hnu pakhat tlamtlinter hram ko seh ti kha kan umnak cio in thlacamnak in kan in bawmh cio hna lai i tuzan ah tuzan tuzing ah caan na kan pekmi cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei timi te kha i donghnak ah ka van chim ta duh le nanmah lei in a donghnak ah donghnak te ah khan chim duhmi hna nan neih si ahcun van kan chim piak lo ahcun kan bia kan biaruahnak kan donghter hna lai. Se hmasa bik ah se tuan deuh ka chim bantuk the Chin Post he hramthok tein thazaang kan pe peng tu nan si le nan cungah khan kan i lawm taktak le next project ah khin te te keimah dang ka van chim hlan ah khan aho khi dah hi hi cu a rak i tel hrimhrim seh nan timi zong kha nanmah suggestion theih ka duh ngai. Kanmah kanmah maw? No, artist lei zong siseh Chin artist lei zong in te. Amah cu a next project ah cun a tel khawh cun ṭha tuk hnga nan timi te kha an um ma? Van i ruah ta hau men lai. Rappers. Ve an i ruat comment ah rak ṭial u tin hna nan hau me men la nan mah lila tu. Vei kha vei kha rapper ah khan ti. Rapper ah khan vei kha ka duh ngai. A min ka van philh cu a ho de si Mizo Mizo lei in mu. Mizo lei in. An video khi zei zei sa tu de si ka. Mizo Mizo nula timi hla sa tu khamar ho de si cu. Ho de si Mizo nula. Ka va thei lo ve Mizo nula ti si. Mizo nula ti sa tu khat a. Ka ka bai adang te ka chim te la. Amin van char ka thei lo. Zo rapper an tam ngai lo mu. Wa awar an um dih hna i mah cun kanmah Laimi chung in si kho seh law vai hna khe van tal kho ve seh law te ṭha hnga maw ka hei ti. Sawmte ah sawmte ah kanmah le khi tha kan pe ngai mi si. Sawmte nak hin next project ah van tel kho ve seh la ti kha. Ai duh pah. Ruah lo tuk pin ah kan hal la. Ruah lo tuk pin kan hal la. Aruang cu comment ah khan amah kha i tel kho sa ti khin comment ara peng le. Nan i ruah chia pi kha um hnga ma te ma ruat nang te. Ke cu maw pahnih in ka van chim la ti Mizo in la Mizo le Lai lei in kanmah Laimi lei in ka van chim la. Mizo ah hin cun Valen Sailo he ai tel lo hin cun kan kim lo tlat tawn si ma bantuk ti khawmnak rengreng ah hin Valen Sailo he ai tel lo cun kan kim lo tlat tawn hin ka hngalh. Van Valen Sailo hi next project ah hin cun i tel kho cang seh ti kha ka ruahnak pakhat si le Mizo ah cun cun Laimi ah hin cun a Lasami kha cu tampi an van um ca khan kan chim cawk ding khi si lo. A rap lei tu ah khan cun te Paling hi a thiam bak ka ti ve mi pakhat si e rapper si ahcun kanmah Laimi le rapper kan neih mi ahcun amah aw zong ṭha hla sak zong ah khin hla i a cuai zeitin ka ti la lungleng deuh mi hla van sak zong khin a aw khi ngaih nuam ngai le a rap ah khin le thiam tuk khoi Paling khi van i tel sile a tlamtling chinchin ngai ti khin ruahnak ka ngei. Mah hna pahnih te kha ka van thawh hna. Okay, tha tuk. Voi kha ka van theih, sorry si a. No. Ya rap Mizo rapper kha mu. Vai a Mizo nula ti sa tu kha se le pahnih an si nain an pahnih kha an pahnih kha cu ka ti mi kha si lo i tlang tlangval tlum tum tum te a ai ti i a min nga ngai zei dak si hnga. Mah rap bak he ka uar tuk cu. Rap thiam pakhat i mi si Mizo rap ka ngaih mi hna lakah hmai ka uar ngai mi pakhat si le Mizo nula ti kha vai Mizo nula ti mi kha YouTube ah khan rak zoh te hmanh a rap mi kha. Okay. Okay, kan rak search te la maw? Oh, se tha tuk tha tuk se se comment zong van tial thoma la se ram chung um mi tu pa ling te bantuk adang dang kan i ra ring ngai arong ti atu zong hi ala ke 1 million a van phan le ram chung ummi deuh khi cu artist an tam tuk ko kan lungchuak mi zong tam tuk kan um ko nain kan van i ralring deuh anmah safety ca khan le cu lawng silo uvan lo sai lo kong hi ka van chim ta ko la ka ṭa si ko ca khan a ngei cu um delh ning hin kan rak i tim ko atu amah zong kha ka chimh kha mah kha ṭha deuh tein kan i kan i thlak ṭhan na kan i tun ṭhan na kha nai tel ve la ok ti le okay hei ka ti le mah kha khan tlawmpal oh December ka chim ahcun December 26 ah khan bia kan khiah hnu ah ka va chimh mi sa khan nupi a ṭhit lai cu si ko mah khan ṭha tein kan i tun cang la ti an van i timh ah khan ah ka ka buai tuk ṭhan e kai tel kho ṭhan lo ti khan a rak ti rua u sizat sinah ti u cer sin zong khan a rak ti hna le u sizat nih ka text na ṭapa cu ai tel kho ṭhan lo hi ti le a ze ka hei ti le mah kha khan nupi cu a hei ṭhi le um mah kha khan u sizat le Zoram chan nih khan demo kha an va ngeihter rua na zoh hi kan chuah dingmi cu a nupi a van ṭhit hnu ah khan an va leng le ti khan lawmhnak khi rawl ei ṭinak khan man tuah le kan demo ngeih na duh maw khi kan chuah dingmi a tling deuh rih lo nain ti an man ngeihter le ah i tel ka duh ṭhan a van ti ṭhan ai ka hau paoh line kha ti khin ta kan i phawt dih cang kan i phawt dih cang anga ti lo ai ti khin an hei ti le unau bantuk khin ai kom ai dawmi lawng te cun hei si ve CZ Zoram chan i sai lo ah mah kha khan kha si amah tel lo kha cu ani cu Chin Mizo mu kan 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 ambassador bantuk pakhat kan kan zoh ve mi si le amah zong ai chir ngai te amah zong nih khan ai chir ngai ah poi tuk a hei ti ṭhan le ka wedding lai cu ka hei stress tuk ve le a ruah zera kan thiam piak u ti le hmailei tu ani kha cu ready in a hei um peng ko le ti zong kha van chim ka duh a ruang cu van nal sai lo ai te lo mi khan lau tuk cio le khika hin ka van chim lo lo siseh le a donghnak Pakhat te request kan duh mi hna um. Vai a um, Mizo lei in te a hla sa tu artist pawl kha mu. Amah Mizo lei in pa an zate sun ka ti lo i pakhat hnih i tel hna seh law cun kanmah Laimi lei khan pakhat hnih tel hna sehlaw atu cu a dirhtu kha biaruahnak kan neihmi hna si le a satu pawl kha vai ah biaruahnak ngaih ṭhan kan duh ngai hna. Kanmah nih a minung kha ka van i thim te lai amah amah siseh law timi te kha nanmah nih a dirhtu lei nih khan a kha biaruahnak ngaih duh hna le caan nan pe kho hna nan ti ah khan cun yes an ti ko la ka zumh le kanmah nih direct kan contact nakin ti cu na kan siat ahcun kan i lawm tuk hnga. A a ngah tuk i tiah ka ruahmi cu atu zong hi Kawl lei Darin pawl zong maw news pawl zong nih an kan approach kan tuah thluahmah le le BBC kan kan tuah cang te cucun RFA kha nizan zing khan si ko lo ma RFA kha Rosie nizan kha ben le ve ate si Kawl lei media cun atu DVB hi tuzan lei ah kan i tuah le so mah ruangah khan hi tuah tuk ding si ko artist tel tuk ding si ko aya cu anmah i aw an zong khi nanmah zong nih theih mipi zong nih theih cu lawng si lo anmah artist cu minung zoh cu kan ni duh deuh hna cu organizer pawl hna an ti ko kanmah a tawlreltu pawl hi cu zoh hi duh tuk si tawn lo le a ruang cu kan nih pawl hi a biachim lei kha si lo in khan a tuah lei tu hi kan si le si artist pawl zong mah cu cu na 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 vei ah na van kan halmi te cu kei cu ka ka lungtling ko i kan minung tu kha rak ka thim te law cucun van kan kua te law mah cucun Rosie zong seh keimah zong seh van kan kua law an si kho le kho lo kha kan van in thawng kan in thanh ṭhan hna lai. E cucun tunai ti kha pakhat te van pe ka duhmi cu ram chung ummi a timi te kha mu ram chung ummi he minung pahnih pathum kan kan approach ko hna pathum hmanh si lo pali kan kan min tein kan bei hna i aho aho te cu va chim ti duh hlah si la te i anmah security ca ruangah khan a kan elmi an um cucun vei khi zei kan ti le ruah lo tuk pin khin khual a tlawng i ruah lo khi a tel kho lomi zong an um. Cucun tahchunhnak pakhat cu chim ko selaw Yoki kha siseh law Yoki kan mi he kan unau kan kan i ruah lio te hrimhrim in Laimi tling dih seh mu Laimi international level i a kal kho dingmi Laimi cu tling dih seh Laimi tling dih seh kan ti khin cun We Are the World he voi nga hrawng sak an hauh ve tikah khan mu minung can tam ve kan thim ngai ko dik te chim ahcun mu e kha khan Laimi a ti khi a cung he a tang he tikhin i tling dih seh ti kan duh i Yoki kha kan chimh kan hal. Yoki cu ai ve kan le ka nau bantuk te ka dawtmi si amah zong nih khin a u bantuk te hin a ka zohmi si le a ti khan maka zong te hin a phat se ma ti hi rak sa law rak rak ka kua te ka ti le a nga tu nga tu ama ka rak sak le ka rak sak le a ti le kha khan ani ani khi internet line a ngahnak tete khi a um cu te nan van theihthiam te ko le makhan a van voikhat cu a van ka yo ki na ka kua kho cang maw ka van ti ah khan ka u tu chun bak he vaya ka va kal lai ka ti bak ah kan studio kha sit down rak thu le an rak rawk ni te bom bom a ti ma zei ti dek ma ni khan ale ka ngaihchia thui ka sa kho ti le lo zei ti ok tha lo hnu project tu ah ka zuam te ko lai e ka u nang ma bia el kha ka duh lo na ten te a ma chu kei ma bia el el lo slow ste nang thil sining pe si chu ti khan ka te studio a a a vai ton nak mo a u a khum ton nak te ba khe a rok chik chak a sop chik chak te khan avan ka te la ngaihchia ti ke se la ke chim num chu ma kha kan tel mi pawl a rak tlamtling lo ti tampi um ko timi sai lo sai lo kong kha chu Rosie nih van chim le a tlamtling ngai a dang ram chung pawl kha te khan kan approach kan tuah hna security ca khan a si kho deuh lo khan timi kha pathum pali khan si than i kanmah zong nih khan anmah nih khan a kan saka poi la maw khi a dang dang thil pipa um la maw an van kan ti khan kan lau vi a si kho pakhat khat a hit taktak le timi kha cu kan i timhmi si ko na tin kan ruat thlu ve lo cu mu tunai Rosie zong nih van chim i kha kha anmah ca khan kan van ruah than i kan van withdraw than mi an tampi ko timi kha ka van chap bia. Le siseh tu the Chin zong nih khan ṭha tuk caan ṭha lak nan thiam opportunist kan lam Rosie nih a van doctor nih deng ko hi horse ama horse se peng le horse a van i ruah cang ko. Asilo chim nunak a ruang cu hmai zarh khi US ummi artist kha lawmh kan i tim le mah khan live kan thlah te la kan hei te pah le keimah ka khual tlawn ka kan hngak ba ṭha tuk kha tin kan request mi kha ti kanmah zong nih si khawh chung kan i zuam lai le kanmah phei cungah khan mah tu tete kha a van rapa ve ta ti zong kha van chim ka duh and then a donghnak a donghnak ah hei siseh chim ding cu a tam tuk si ka hi mipi hrimhrim nan sinah khin lawmhnak bia van chim ka duh hi project thawk in tam tuk mino ngakchia upa kan funtom cu lawng silon Burmese te Burma Kawl pawl Chin Mizo tam tuk a kan funtom ti kan van hmuh khawh le lawmh a um tuk. Cucun pakhat te phun dang deuh in van chim ka duh ti a ruang cu The Chin Post kan i tong pah peng ko ca khan tuzan cu phun dang deuh in van chim ve ka duh, van donghter ka duh. Le 1 million a van tlin ah khan kei zong kha khi zei kan ti hnga, thil project ka tuah khin ka hei tuah chung tawlrel chung kha cu zakhat zakhat ka pek, ka va chuah cang ah khan cun hei si ko seh ti khin va check up tuk zong kha ka hmang lo. Nai ka hawile pawl ti bantuk ti friends, Facebook friend pawl nih khin link tete a kan kuat tong le anmah nih khin update a kan kuat peng le tha tuk khin khi ka va study lo, comment zong kha nai ti lawng ka hei rel le le 1 million a van tlin bak khan khi a zei bantuk khoika hmun nih dah an hei zoh bik ti kha ka sei unsa demographic kha ka zoh lama ha khan a ruang cu reaction zong khi hei chim ko ning law, reaction mipi nih an van tuahnak a ruang khi kanmah viewers pawl nih khin ti subscribers khi mipi nih khin link hi an va kuat tawn peng, hi pa hi mah video hi rak react rak tuah, mah hi react rak tuah ti khin an va kuat tawn le mah kha khi comment zong ah khan ka rel tawn le Mizo, Burmese, Chin kan i cawh ngai le ho audience khi ta hi khi a rak ṭang bik hnga ti zong ka theih ka duh ngai, a rak kan zoh bik ti ka theih ka duh ngai le online khi YouTube demographic ah khan ka van kau le Mizo audience an tam bik, 60% te anmah nih khan an rak cawlcang tuk le a dang pawl kha ti khan Chin le Burmese cu kan hei si hnga. Population zong cu Chin cu kan hei tlawm deuh ve ruang cun hei si nain chim duhnak cu Mizo khi thazaang pek an thiam tuk hna. Cucun tahchunhnak ah reaction an tuah pakhat hnih te ka van zoh khan Genie te bantuk Mizo artist an rak theih ciami kha rak tam tuk, a ruang cu Mizo mipi nih khin an rak support tuk cang. Artist pakhat nih thil pakhat a van chuah ah khin mipi nei nih khin cuka cun an va kuat piak, cuka cun anmah lila nih khin an va ṭanpi tuk, an va support tuk le mah kha khan khi 60% zong mah music video hi Mizo audience nih khin tam tuk kha mipi le an rak kuat hna, reaction tuah ding siseh an rak share ti kha ka van hmuh khawh le kai lawm tuk le kha zong kha ka chim duhnak sa Laimi khi ka sik duhnak hna zong khi si lo, kan thiam lo rengreng khi si mu, ka chim pah peng hi kong he le YouTube zong ah khin a ngaingai ti ahcun hla pawl khi Chin hla kan ngeihmi Chinmi sinak tin nikum Song of the Year a ngahmi atu tukum Syria val pa hna 1 million a phan tuk cang ding lawng te khin si nakin Laimi cu ti khin subscribe tuah zong khi kan thiam lo, kan thiam lo ti cu cun YouTube khi hman kan thiam deuh lo, Facebook deuh khi kan nih cu kan hman le hmailei zong ah khan mah bantuk kan artist pawl support thazaang pek thiam ding khin sawm kan duh hna. An YouTube channel zong khan subscribe ti khi rak hmet tu cucun mi ta khi re-upload tuah lo ding mah kha poi ngai ngai mi pakhat mu. Minung pakhat nih har ngai khin caan lak ngai khin thil pakhat content pakhat a van chuah ah khin a ruang cu hla phuahnak process khi a sau tuk. Music video nai te kan chuah mi zong the music video of the year a ngah mi zong kha hla pakhat nih a phuah hau, hla a phuahnak dingah Pathian sin a rami idea khi hngak ta hau, van hal ta hau, cucun a van phuah dih khan music tuah dingah khan caan va pek hau, recording vai tuah rih hau, mah recording an van tuah dih khan videographer te script writing kha process behind the scene a tam tuk. A bik in nu hna si ahcun nai iang nan sung zong interview kan tuah khan khi kan thil hruk hna khi a duh deuh khin ṭamh kan duh ve, mah vialte zong khi caan tam tuk kan rau kan lak le mah khin hla pakhat kan van chuah le thazaang pek le khi share piak si loin anmah page ti bantuk hna khin ti khin a kan re-upload piak tawn le kan view khi ai check dih tawn le mah khi khi kan thei lo bia khi si ko ka zum, a ruang cu khi zachia ngai le zir ngai khin kan cawlcangh mi a si lai ka zum bak lo. Kan i fiang lo, thil pakhat an tuah mi hi kan i upat zia thiam lo bia khi si le mah vialte khi ti minung pakhat nih a van thil pakhat thil ṭha van chuah ah khin i share piak usih, comment piak usih, anmah page te ah khin ti thazaang pek zia i thiam hna usih. Cun a dangdang i an re-upload mi hna nan hmuh ahcun ka zong khan nanmah lila nih khin rak cawlcang pi rak kan cawlcang pi ulaw ti nanmah nih comment hrimhrim ah khin kha hihi anmah ta si hi caan lak in an tuah mi si le anmah page ah tu kha rak share piak ti bantuk te zong kha van ṭang deuh hna usih ti kha van chim ka duh. Hi reaction tam taktak a van chuahnak zong hi Mizo kan audience nih khin tam tuk an rak cawlcang, tam tuk mipi sin an va Mirang sin an va kuat hnak hna thawng in si le mah vialte zong kha Chinmi nih kan van i fiang ngai cang, kan van i fiang chin lengmang le ṭha ngai ka tale ahcun ti le nih cu tikhin hla pakhat an chuahmi a paoh ngaimi cu tu. Song of the Year in kum kum hmasa ngah mi hna cu ti Rebecca nih sakmi kan khua like 10 million view hna phan cang cu. Mah khan Chinmi sinak hna khi kan ngeih a tam deuh cu. Chinmi sinak hna khi nai kum khat hnu lawng hna khan 1 million hna khi a phan te bantuk khin si le mah vialte khi thazaang pek zia i thiam deuh hna usih law khi an chuahmi khi a tam tuk artist pakhat nih thil an tuah khan an chuahmi khi a tam tuk le an dihmi khi a tam tuk le mah subscriber tel te mah view tel i an hmuhmi khin YouTube nih khin tlawmpal lawmman tete khin pek tawn ve hna le chim awk tlak zong kha si lo mah zong kha nakin lawmman um lo zong ah khin khi thazaang comment te bantuk ah share lei zong khan rak ṭang rih ko hna si ti kha van chim ka duh le hika hin se atu Burmese audience zong khan van cawl cang thluahmah ve le kan nih Chin tu kha cu si kan van theih lo bia kha si hmailei tu ah khan atu hi kan van dih bak khin te atu mah artist ai tel mi vialte Chin artist Mizo artist zong ha an YouTube channel khin subscribe rak tuah cio u law tu Mizo artist pawl khi an YouTube channel kha ka zoh hna le 100k subscriber nak leng anga an hmu dih le kan nih Chin hi 5000 te bantuk a tling mi zong khan tlawm tuk hani ma si ma adang Elena te bantuk o Elena kha cu Mizo hla a saknak thawng khan tikhin Mizo nih tampi an man support van hei sung Elena te bantuk hin Mizo hla an man saknak thawng Mizo nih khan rak ṭanpi tuk hna le kan nih Chin artist pawl an YouTube channel te khi rak zoh tuah u 5k te bantuk 10k hrawnghrang lawng khi si le khanak tam deuh a hmu ding lawng te khin si le kha dei zong khan rak ṭan ṭangpi rih te ko hna si Gmail te khin log in kan tuah hna le ma kan YouTube channel log in te khan subscribe tuah te bantuk mu comment te khin na ti tha tuk ti hrawng hrang thazaang pek kha i zuam rih ko hna si ti te kha phun dang deuh in van donghter ka duh le tutan kan thil tuah mi cung zong ah khin se a kan ṭanpi tu vialte siseh cun ram le miphun caah a ṭuan cuahmah mi vialte mah le si khawh tawk in kan in upat tuk hna kanmah zong kanmah nih Pathian nih a kan peknak platform te khin kan rak cawlcang peng rih ko lai. Le mah le ah khin Chin to People's Choice Award hi Halkha si cang seh ti ka duh tuk ka duh tuk le teinak hmu hram zau ko si law Halkha kan kan our state te our country kan city pi ah khin ni khat khat ah cun kan tuah hrimhrim te la le mah ni le caan kan phanh hlan tiang kha cu ṭang rih ko hna sih kanmah le si khawh tawk in timi te zong kha van chim ka duh. Pathian i bochan buin te kanmah le minung thil ti khawhnak le thazaang chuahnak hi cu pakpalawng si le Pathian sinah fimnak hal peng rih ko si, Pathian sinah au peng rih ko hna si, Pathian i bochan peng rih ko si timi te kha donghnak bik ah van chim ka duh. Kai lawm tuk. Nan dihlak cungah kan i lawm. Ka Rosi le Car cung zong kan i lawm e. Kan zohtu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak bia kan chim. Pathian nih damnak kan pek i rem ti si ah khan cun hla satu Mizo lei he kanmah lei hla satu hna he rauh hlan ah kir khawh ṭhan, ton khawh ṭhan kan rak i zuam hna la. Tuzan kan biaruahnak cu mah vial in a si rih lai.